taofiga o lou agaga, matua e o tupula, ogosina ua lulele, o loa taua o le falaule, Nofoalii pe a faamaoni, o le lagi lotanomoni, whanau o le whatoanga, tapu e lelei ia olaola. Afai o oe se matua alofa, toto le fatu ia ola, fua mai ia ola, tautuaina oulua, finagalo malie i se fautuaga ona o le naunau i so tatulaga. Talitonu a le o se minisita, se faiaoga po se ofisa. Tapenaita ma faataele, fai se pulumu ma se peisi, lota tino ia mama, ma lou ulu ia faapena, tagai ane i lavalava, o maloi se masoa, o meaai ia lava, te i aku ua mo le manava. O le poto i ona po nei, ua fai lea ma ou sei, a lelei ona atiae. Talofa, talofa. Malo le soifua manuia lenei vaega o le taeao. A, o fai si malulu, ia, ia i matou foi po o le matou aai Kuiniselani, aemaise foi nisi o aai o totonu o le Malo nei o Ausetalia. Malo le soifua manuia i lenei vaega o le taeao i le paia tele ma le mamalu maualuga o le tatou atunuu, ia ua mafai foi ona tatou toe feiloai i luga o peau galugalu o le ea. Faatalofa atu foi i nai tama matutua, o nai tinā matutua, o nai uso ma nai tuafafine, ia o lo o faapena ona maimoa foi ma tulituliina le tatou faasoa aemaise foi tatou polokalame ia i aso o le vaiaso. Ia lea ua tatou i ai ia toe lava minute o lenei vaiaso. Faafetai i le Atua i Lona agalelei ma Lona alofa, ia ua mafai foi ona toe faaopoopo nisi aso o le soifua ma lo tatou ola. Ia ua tatou toe maua ai se manava ola i lenei taeao. Ia foi lava i le Atua i Lona lava viiga e faavavau, e faavavau lava, aua o lenei vaitau tatou te i ai, ia tatou te feoai lava, ae o lo o tatou pulupulu pea ia i le malaga a le maliu ma le oti. E i ai lava le talitonuga a o le tatou faatuatua i le Atua ma tatou iloa lava lo tatou taunuuga, ia e leai se mea tatou te popole ai. Oo mai loa le valaau, tatou ola. Ae faafetai o lea ua maua lo tatou feiloaiga ia i le lagi soifua i le alofa ma le agalelei taumulimuli o le tatou Atua ia i luga o upega tafailagi. Ia e faatalofa atu ai foi ia i le paia foi o le tatou atunuu, le aufaigaluega a le Atua, o le a le Ekalesia o lo o outou galulue ma asu ai i le ipuvai o le soifua, ia ou te faatalofa atu. Malo le soifua manuia lenei vaega o le tatou polokalame lea ua ta 10, ia masalo ia, ia tatou talatalanoa ma tatou evaeva laitiiti ia i lenei vaega o le tatou polokalame i vaega foi o lo o tulai mai totonu o si o tatou atunuu. E matautia foi ia, ioe, le alo o le taufaaleaga aemaise lava ia o le tulaga lea o le vaai masei ae lalafi mai i tua o le ia le fale sei. Ioe, o le malaga foi a le afioga i le Palemia lea e malaga i Niu Sila, Pei ona fai atu, e matuai le malolo le fili. Ae vaai atu foi e sau lava le upu lea, breaking news, la ua alu le afioga. O le a outou le observer le mea tou te oogo ai? O ai tagata ia e tua i i? O Sailele, o le Misio, o le loia lele o Pika Memea, lona uso lele o Pekaia lea o le a solo atoa i le nofo faamalosi ki o le aulotu. Ua iloa le talu lava ona avatua le mea foi lea i luga ia Pika Memea ma lona, ua le toe sau lava, a la ua fia soli mai i luga o le, luga o le Absava. Ia o le matua fiafia ai o tatou e avatu pea lea mataga. O tagata e loia, tagata lea o Pika Memea, e loia. Ae nonofo ma le kufini o, ma le kufini o Lemoni. O latou lava la ia o lea e matuai lea na agiga atu loa le ata o Pita Memea ma le ata o lona uso matua lea nofo ma rape tamaitiiti o le Ekalesia. Aua tatou alu ia pena, o i ina loa na tatou vaai ai, ua le toe vaai a foliga o Pita Memea i luga, a ua tauai atu ai i luga ana fake pages. Ia pei ona fai atu, tou te fiu, tou te lalafi, e faalealea atu lava outou ata i luga leaga e mataga le mea na fai e le tagata o lou aiga. Tou vaai i le, o le tagata lea o Pita Memea o le tagata e loia. E toe loia foi lona toalua. O le a se mea lea ua outou vaaia i le taimi lenei? Ua le sau lava le tu i lona uso lele ua, nofo ma rape le tamai tamaitiiti o le Ekalesia mai ia 15 tausaga. Lea ua sau nei ua moli, ua molia, tau, tau o le, a la ua guilty. Ae sau le faaiuga a le Faamasinoga, o le toe a faaiuga ta samala, lau le faaiuga, pau lava lea o le tagata ua matua fai ai le le mafaufau o le Faamasino. O le tatou faaiuga, toe tolo o le vaiaso lea. O a ni ituaiga faamasino faapea? Ko vaai la i le faiga le faamasino lea ua alu nei. A, e alu le faamasino lea e matua, lea foi ua sau nei, a, tatou e oo i se taimi, le tatou faasoa i le tulaga lea e pei ona i ai, ko vaai le, a, ana le tulituli atu a le tatou, a, tatou polokalame, mea pepelo a le tagata e ono simativa e fai. A, manatua lelei Samoa le matautia o le, a, le matautia o le mea simativa lea na fai. Le loka le fafine vaemuku lea se tulou, ma lona toalua sa ave faatolu i ai le tusi samania. Ae na ona omai ia o le fafine ua uma ona fai le lau le iuga, ae na ona omai ia o le fafine vaemuku lea tu i le faamasinoga na uma toe momoli lelei e le taavale a leoleo, a o le tagata tonu ai lea na sue. A lea ua ua aoga le tatou lu'i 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 atu lava ma momoli ma avatu ai le mea lea o le pepelo ma le corrupt o mea o leoleo a faamasino. Lea la ua sau le faamasino a se taimi tatou oo atu i ai. Ae se i leaga e faigata o le tatou a o le tatou faliutiulu lea a a maea le tatou ia ona tatou faasoa lea. Ae aua ne i galo ia te oe lea e te alaala i Brisbane, tasi lava le fale o tiulu o Samoa i totonu o Kuiniselani. Na o alo le susuga ia Tagaloa Junior ia lea o lo o faia i totonu o Red Bank Plain. Afai e te alala i Inala ae sau mai a Inala po o fea lava e oti le ulu, ia e i ai le meaalofa a avatu e turisi mo oe. Pau lava, na ona e oo ai o, uma ona faafuga lou ao, vili mai loa le tatou messenger le turisi. Ia ona avatu lea, e matua tauga le meaalofa, a, ae lelei le avatu o le tatou faalauiloa lea, ina ia sinamioa ai ma sinamaimoa le tatou atunuu. MK Pepper Shop. Ai sa toe faatali ai, lea ua i totonu o tatou ai o Kuiniselani i le pitonuu o Red Bank Plain po o le tuatusi o le Shop number 2A 319 dash 321 i Red Bank Plain, se fale o tiulu oka oka e lea ua matuai faamautuina le tele o vaega mo le manaomia aemaise le ituaiga oti faaonaponei e te finagalo i ai. Suo mai, aua lava ne i galo ia te oe le fale o tiulu lea a le MK Papa Shop. Ah, lea ua matuai gasolo mai ai le toatele o le tatou atunuu, aemaise foi alo ma fanau o le atunuu i so o se ituaiga sky lava. aua te pule. Pau lava lea o le vaega e manaomia ai oe, na o lou susu mai lava, faasino loa po o le a tonu le style e te sitaili ai, seia matou faia le fatuaiga tausi o le tautua atu i le atunuu. Susu mai loa, tala mai ao, matou te faatali ma auauna mo oe le atunuu pele i so o se vaega i le tatou tuatusi lena i le Shop Number 2A 319-321. Susu mai! Kei, Kei, e fia le tau le tatou o te ulu. O ne galo ia te oe, susu mai loa, tala mai ao la matou faatali mo oe, matou auauna atu, tautua atu oe i so o se vaega e manaomia ai le matou auaunaga. I lena a aua ne i galo ia te outou uma o lo o alaala papau i Kuna, Red Bank, Inala, Acacia Reach, faasolosolo i Sunny Bank, o fea lava le tafa Ipswich, o fea lava, aua ne i galo ia te oe le tatou fale tiulu lea i Red Bank Plain. Na ona e vili mai lava, lea ua uma ona faafofoga lou ao, ona fai atu loa lea, se mea alofa taua mo oe, a, ae lei lou valaau i ai ia i latou nei, ia ma susu i ai, a, a tou maua tonu le mea lea e i ai le tau le, le tatou fale burger Hawaii failele le e gaosi ai le luau burger, a, na o Kuiniselani foi o lea e i ai le ituaiga luau lea, luau burger, a, faapea, oh, ia leaga e le i se tatou faasalalauga ae faafesagai lelei ia ma le vaega lena e i ai le tatou fale tiulu. A, ma aua ne i galo ia te oe Samoa, o le faamuamua lou soifua maloloina. Aua ne i galo le tatou vai sasalapa. A, o le vai esi ma le vai nonu ma le vai moringa, o le ute lea o faigamea. O tatou, ua tatou taumamafa ma tatou aai. Mea faaneionapo, o le tali lava o tatou manaoga e kiua ai ma aveese ai faamai o tatou tino lea. A, aua lava e te masalosalo i le vai lena. Lea ua matuai logo faatutuila le toatele o le atunuu ua latou inu i ai ma latou manuia ai. Faatasi ai loa la ma le tatou meta lea e faatau e le faletua ia Fale na Tapu ma le susuga ia Luaiva ma ola ma nai ola alo. A o faatasi tama ia, manuia oe. A, aua e te manatu se i e ma'i gasegase ona e apa lea, taimi lava lenei a o tatou malolosi, pei o le malosi o tatou, a, la kou silasila mai i le ofa o le tamaloa, a, faapena mo le tagata e inu le vai o Sasalapa. Ia e faatalofa atu foi o tatou e, e muamua tatou faatalofa Amelia Faamoana. O ka o kae le tele o fetu ma heart lea ua momoli mai ia e Amelia Faamoana i lenei taeao. A, faafetai tele Amelia Faamoana, momoli atu alofaaga mo oe ia i lenei vaega o le tatou polokalame. Faatalofa atu ia Mano, Malo Foleni, faafetai tele lava ia lau susuga ia po lau afioga Mano P. Foleni, faafetai tele le mafuta mai, aemaise foi ia si ou faletua nai lua alo, malo foi le tautua Ekalesia, aemaise foi nai o tatou aiga, i vaai atu pea le tele o taimi e te tuua ai le mafutaga aemaise le tatou atunuu, malaga atu i Samoa aua le tautuaina. Malo faafetai. Virginia, Virginia Taneo, faafetai tele lava Virginia le mafuta mai, momoli atu alofaaga ia outou uma ia tatou te friend. Ae manao e avatu sou ata i luga i le tatou polokalame e pei o ata ia e tua atu au. Lafo mai lea o sou ata. A, o, ta, o tua atu i la avatu ai tatou ata foi ia ma, ina ia tatou molimauina ai pea le matagofie o lo outou laufofoga fiafia i lea aso ma lea aso. A, faatalofa atu ai foi ia te oe Nive Lemalu, malo, malo le Nive Lemalu. Faatalofa atu i le master lea ua mafuta mai i totonu o Niu Sila. Le tatou ulupoo po le tatou number one Faua Fataape. Ia. Talofa uso. Malo le tautua, malo le le alo, o mea na tau o le alofa moni. Tatou o e saili le amiotonu, o le ala foi lea ua inosia ai tatou o le tatou saili o le amiotonu, ae fai mai kānaka, o ia foi la saili le a le amiotonu. Ui lea, faatalofa atu ia te oe le uso pele, Faua Fataape ma si ou faletua ma nai lua alo. Malo le tautua, pei ona fai atu, ua inosia tatou, ua tatou a la tatou aiga, o tatou taitoalua, o tatou fanau, ona o a? Ona o le tatou tutū i le mea moni ma faailoa iā Samoa mea ia e aloalo i tua ma gaoi mea a le atunuu. A, faafetai tele lava i lau tautua Faua Fataape, momoli atu faamalo ia te oe. E faatalofa atu i le si uso ia Tuiloma Tanumava, se tasi o tagata lalelei i luga o le tatou upega tafailagi. Malo lava soifua Tuiloma Tanumava Chief, faafetai le mafuta mai, faapena ona toe momoli atu ai alofaaga mo oe, aemaise foi si uso ia Levaopolo Levaula, malo Temevale, Malo right. Malo lava. Faafetai tele mo alofaaga Levaopolo Levaula malo Temevale right. Ioe. Ka malo e afakasi. Ah, le right. Ia momoli atu alofaaga mo oe le uso Levaopolo. Faapena ona ou faatalofa atu ia Soi. Ah, Soi Fiso lenei taeao. Faatalofa atu Soi Fiso. Malo. Momoli atu alofaaga mo oe ma le aiga lenei taeao. Namulauulu Fiso a Dina Levasa. Ah, Malo Namulauulu Fiso, faafetai tele lava ia te oe ma si ou aiga ia mafuta mai ia ua tatou evaeva ai i lenei vaega o le taeao. Faatalofa atu ia Atigi Palu, malo lava Atigi Palu, faamanuia atu le Atua ia te oe ma le aiga. Samoa Ulugia, talofa si ou uso mai Sydney, ia malo. Aia pea foi ia le naunau o lea tamalii ia i le manuia o nai ona alo ave i taaloga lakapi. Lea te vaai atu tasi lea a fetu pupula o Ausetalia le, le alo Samoa Ulugia. Malo, malo. Lau a ma ave outou alo ma fanau ia taaloga. O taleni uma e viia ai le Atua. Faatalofa atu foi ia i le Afioga ia Fuiavailili Peseta Esikia Tauvao. Malo lava i lau Afioga a Fuiavailili, faafetai tele i lau Afioga. Momoli atu ou alofaaga ia i le Afioga ia Taala, si ou faletua ia Taala ma nai lua alo, aemaise foi le tuaa tinā ia o si ou faletua, ua ou le iloa po o fea mea po o Samoa si lomatua. Momoli atu alofaaga a faamolemole lau Afioga Peseta ia i si tinā o le Afioga ia Taala. Faatalofa atu foi ia Olataga Pule, Malo olataga pule lenei vaega o le tatou taeao. Faafetai tele le mafuta mai, faafetai tele lava Faatoeteo, si uso ia Faatoeteo, ai atu a o lo o manuia lava lau susuga Faatoeteo. Momoli atu faafetai tele mo le faamalo lenei taeao. A faatalofa atu ia Aufata Laulu Toa. Malo Aufata Laulu Toa, ia momoli atu nai alofaaga mo oe, faamanuia foi le Atua ia i le tatou ie. Chief Tielu, faafetai tele lava Chief Tielu, malo Avea, malo lava Chief Tielu, Tielu Avea. Ou te le iloa po o se uso lea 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 na te faia ia vaega foi o mo mea o faafiafiaga. Malo, faafetai tele. Faatalofa atu foi ia Sifea, Sifea Malaetele, faafetai tele Sifea Malaetele. Momoli atu ou alofaaga mo oe Sifea Malaetele, toe faatalofa atu ai le faletua ia Fale, pulepule o le tatou Meta, Fale na Tapu ma le Susuga ia Luaiva ma nai Lualu. Mele Faanoi, faafetai tele lava Mele Faanoi, ia le mafuta mai, aemaise foi Heta Faauli, ioe, nai tinā la lelei nei ua vaai atu ai o Fale ma Heta, ia ma i latou nei, ia malo. Heta Faauli, faafetai tele lava, mafuta mai ia Francis Siose, Francis Siose, faafetai tele lava Francis Siose lenei vaega o le taeao. Mele Faanoi, malo. Faafeao le, le tupu, faafeao le tupu tauti, ia malo. Faafetai tele lava ia te outou, ia, le evaeva mai foi lenei taeao, a, masalo po ua ave le aso malolo, a, Siliako Sula. Faatalofa atu Siliako Sula lenei vaega o le taeao, aemaise foi le faatalofa atu ia Isaako Lafaele. Talofa lava Isaako Lafaele, ia, momoli atu nai alofaaga mo oe i lenei vaega o le tatou polokalame, aemaise foi faatalofa atu ia Amelia Faamoana. Faatoeteo, ia, faafetai tele lava mo alofaaga. A Selota Ainofo, faafetai tele Selota Ainofo. Paulo Mareko, malo, malo lava Paulo Mareko, a Selota Ainofo, faafetai tele. Ia, e toe faatalofa atu ma le faafetai tele ia i le faafeao le tupu tauti puepue mai, ia ma le tele o lenei faamanuiaga ma le faatalofa. Momoli atu foi alofaaga mo oe ma le aiga, faafeao le tupu tauti puepue mai, ia momoli atu alofaaga mo oe. Ia si o tuafafine mafuta mai Amerika Alaifata Dorians, ioe, o le matua taugata e tau le faaiuga o si o tufi. Aleipata to Iron, to Iron, ia po o Aleipata, ia Laloava, o si o matou aiga i tonu o nuu lea o Lotofaga, ia i Safata, ia o si ou tama ia Laloava, ia ma tina lea ua faiilagi folauga, ia lea e i ai o tau matou aiga ia. Faatalofa atu ia Iona Lepale, malo le soifua Iona Lepale, faafetai tele le mafuta mai Iosefa Lesa, faafetai tele Iosefa Lesa, ia po o Iosefa Lesa, a, e lua vaega Lesa ma Lesa, ia, faamanuia atu le Atua. Faafetai tele lava a matamata atu i Lakewood, ua kou vaai mea e matamata mai ai ia si o tuafafine ia Aleipata Tyrone. A, oka oka e, mea tau o Lakewood, ui, masalo Lakewood na i ai le au vaega le au faifuniauga, a, le au Amerika, a, malo lava, momoli atu alofaaga mo oe, aemaise foi alofaaga tina malolo manumalo, ia Fuga Kolio Failiaso. Aemaise foi so faatalofa atu tina ia Eseta Fuatevale, malo lava, faafetai tele. Samoa Ulugia, ia faafetai. Faatalofa atu ia Fuiava Manu Tupou Taito, malo lava Fuiava, momoli atu alofaaga i susuga foi ia ia le Afioga ia Futi ia ina ia te outou i Niu Sila. Ia e faatalofa atu foi ia te outou uma lea o lo o mafuta mai luga o upega tafailagi, faafetai tele. Sili Alesana, ia malo. Evo Lave, ia aemaise foi ia Vailae Schuster, ia ma Numeneta Manuafou, malo faafetai tele. Aitasi Seuao a Seuo a Aitasi a Seu a Seuao, ia mo Seu Seu Seuao, ia malo Aitasi, faafetai tele lava mafuta mai, aemaise foi lau faatalofa atu i le Afioga ia Felenuti Numia Malii, Feagaiga ma le Faletua. Talofa lava lau Afioga Felenuti, momoli atu alofaaga si ou faletua, aemaise foi le Afioga ia Monanu Maluelue lea e mafuta mai, ou te iloa po o fea o po o nei po o Samoa. Momoli atu alofaaga i le Afioga ia Monanu faamolemole. Ia, Lealali Seti, faatalofa atu Lealali Seti i lenei vaega o le tatou polokalame, aemaise foi ia Vaa Poleta, ia malo. Faafetai Vaa Poleta mo le faatalofa, aemaise foi faatalofa ia Lealali Seti, ia lenei taeao, ia e faatalofa atu ia i lau lau fetalaiga Lealali, o kama sa kau le kaua, ia faafetai mo le faamalosi. Fuiava Manutaito faatalofa atu aemaise i latou uma lea e molimau mai le tatou faamoemoe. Ia Tumafono Ese faatalofa atu, aemaise foi ia si vaega lea pei ona i ai ia ia Samuelu Faiumu, ioe, aemaise foi i latou uma ia mafuta mai. Tele le tatou aulagolago lea e mafuta mai, ia aemaise foi ia approve, approved, malo lava approved. Faatalofa atu Vaiolae Siusa, faafetai tele le mafuta mai Vaiolae Siusa lenei vaega o le taeao. Faatalofa atu foi ia te oe lea e mafuta mai i luga o upega tafailagi, ia talofa, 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 talofa e te uati Maiava, talofa e te uati Maiava, se malo, manuia mea uma i lo outou mafuta mai, Vaai le lavea o se leoleo, i totonu foi o le tatou atunuu i lena vaiaso, ona o se tulaga foi lele i le tau faatonu, e le o se mea fou, e tele lava ia tatou lagona e oso ae ina ua tatou vaaia le ata lea sa tupu mai i si o matou itumalo i Faleata, i le soa lea e le tagata ae leai se laisene le faatagaina i luga o le auala, o se leoleo. Tou silasila atu i le ata lena, lea ua ou aumaia i luga le ata lena. A tou silasila lelei i le ata lea, ma tou vaai i le mea lea e tu ai le leoleo, o le masani lea a leoleo, i le va i aai ma le tulaga e tu i le ogatotonu o moli. A tou silasila lelei i le taavale lea sa ia faamanuaina ia le leoleo, ona i ai lea o le tulaga foi lele e mo le tagata e sau e le o malamalama i le vaega lea sau ai, tou silasila, sau loa faasuati loa ma vae i luga o si leoleo, ma agai atu ai loa si leoleo ia i ni manuaga tuga. E ala ona ou avatua le vaega lea Samoa mo lo outou silasila, e le o se mea fou, E le o se mea fou le tulaga lea ua i ai leoleo, ae pei ona ou fai atu, o le alu lea o le aisa lea ua alu ai Samoa, ua le o toe popo lea le isi tagata i le ola ma le soifua o le isi tagata. Tou silasila foi i le sau o le taavale lea, iloa lelei e le tagata lea, e leai sana laisene, e le, ae o tulaga uma e tutupu ai mea faapea, ua tatau ai ona toe faafoi lava le tatou atunuu e faaaoga ia e mea e tu ai leoleo ma faia mea na tatou omai ai. A. I lau vaai atu faale-mafaufau i ai, a faapea o le mea sa sau ai tatou i le tulaga lea, lea pei ona vaai atu i le faasinosino lea. A. O lea e tau mai ai i i, e manaomia le toalua, toalua tagata e vaai. Tou silasila la i le sau o le taavale lea, a. O le mea lea sa i ai sa, sa agai mai ai tatou, e toalua tagata foi e, e feua'i tua o leoleo, a, e vaai a uma le faasinosino le isi, ia, lafo atu i le isi foi lele. Ae e le mafai e le tagata o toatasi, a, ua faafofoga mai le tatou atunuu, e le mafai e le tagata toatasi i le taimi lenei i le tele ma le anoanoa'i o taavale i le taimi lenei. A, a silasila le tatou atunuu i le taimi lea sa tatou i ai i aso ia, e mo'i lava, ae seasea taavale, ae tutū lava leoleo, a, feua'i latou e silasila a mo le safety, a, e vaai le isi, a, a uma faasinosino le isi leoleo, faasinosino. Lea la ua oo le taimi ua tele ma anoanoa'i ai taavale i totonu o le tatou atunuu, ia o le tulaga la lea lea ua tulai mai. A, aua ana i ai se leoleo e faasaga i o, a, a uma le part lea leoleo take, ia take lana part fale, manu e leai, e vaai atu loa e sao mai, e faigofie ona alu ese. A, o le puipuiga ma le saogalemu o alii mamalu o le Malo i vaega o magaala o le Malo, pei ona ou talanoa atu, a, o le vaega tonu lea e tupu ai le faalavelave, ua tele taavale. Taimi lenei, ua le tutusa ma le taimi sa tatou i ai aso ia, e seasea, aemaise lava le taeao. O le taimi lenei le kiu la ua i ai, e oo i Aleisa le kiu, e oo toeitiiti lava i malaevaalele le kiu. A, e manaomia lava la ni leoleo feua'i o latua, a, mo le sefe, le gata i le vaai, a, ia lea la tou silasila atu i le, i le, i le alu i luga o vaea i se leoleo lea, a, tou vaai lelei atu le alu i luga, ia ua ou talofa atu ai i ai, a, faatalofa atu ia Mei Avito ua tou silasila atu i ai, a, sau loa la momoli mai tua o le isi taavale lea, a, ioe, o le tulaga lena lea e tatau ona toe faafoi ai, a, mo le puipuiga soifua ma le ola o nai leoleo, o le tulaga lena e tatau ona fai. Ua tele taavale i Samoa, ioe, ua matua tele taavale i totonu o le atunuu. Lona uiga e manaomia le toalua pe toatolu, le isi pito i o faasaga i le isi pito, uma take part le isi, take part le isi faapena, a, ina ia puipui le soifua, puipui foi tagata femalagaai, a. O le vaega lena sa ou manatu ina ia amata atu ai le tatou faasoa. I ai le vaega taua sa lele atu nei lau lupe nei i le taeao ma a, ma ou feleleleai atu ai, aemaise lava le matou, a, pei ona ou fai atu, matou ia Faleata, a, e i ai lava o ta ilamutu faaeleele ta te, a, e faalogoina ai. O lea ua vaai atu lau, a, ua tala le tagata lea o Wayne lea, a Leatinuu Wayne, a, ia le fale o le Fono Faavae, le isi itu o le fale o le Fono Faavae. Ae mo le silasila ma le silafia a le itumalo Faleata 2, o i lea na fai ai le fono faavae, o le fanua e le o se fanua lea e fai ai le pisinisi taavale a faatau aisa a le alii lea o Leatinuu. O i foi la i totonu o le i lea e fai le fale taavale, o le fanua o le fanua o Aliki, lea e liki lea e lisi e le alii lea, ia e fai ai lana fale taavale, lea foi la e i ai ma le ma le fale o le fono faavae. O nei taeao na tala i le alii le le isi pito o le fono faavae. A. Lea taofi atu e le e i latou pei ona i ai le CEO, e i latou o le komiti, aua le tala le fono faavae lana a. A la ua fai lana pule. A. O le mea lea e fia molimoli atu, ko vaai la i le matuai mea, le mea tau o le matuai ika faamoimoi ma le ika lotoleaga i le faigamalo. E tusa o le, o le, o le totogi lea e totogi ai e le, e le Fono Faavae o Faleata 2 le, le rent lea, e 2000 le masina. A, 2000 le masina. Manatua foi lea sa toe tagi le tagata lea, e totogi atu le 5000 le masina. Tou vaai ai, A o le fanua lea, e le o se fanua o ia, o le fanua o le fanua o Aliki. Lea la ua sau nei kala le fale o le Fono Faavae, a, leai se, e leai se talanoaga, ae sau lava ia i lana malosi faa lana faipule, ma o ia le le lisi ai totonu i i fanua o Aliki, ma fai lana faaiuga le mafaufau i totonu. Avatu ai se a, tuualalo, aemaise lava outou Komiti lea e i i le tatou a, Fono Faavae lea o Faleata 2, faaaoga se faleaoga. Sa ou fai atu muamua lava i le isi au polokalame, manaia ia ae tou agai i se faleaoga. Leaga o le tagata lea, o lea e sue mea le alii lea i totonu o le, o le Fono Faavae, a le, o le, ioe, le faipule, faipule Faleata 2. O lea e sue, le sue tupe a le tagata ma le gaugau e tala i lalo le Fono Faavae, le fale o le Fono Faavae. A o lea, o lea e galulue ai totonu, ia ona o le tatou alii Palemia, o lea e malaga mai foi le afioga i le Palemia ia i tiute faale-Malo i Niu Sila. A. Ae masalo ua silafia e le alii Palemia le le afioga i le alii Palemia le tulaga lea ua fai e le tagata lea, e matuai leai ma se feau na te tala i lalo le fale o le Fono Faavae o Faleata 2. E leai se feau na te fai ai se fuafuaga faapea o ia e le o se Taitaifono. Lea la e fai atu le Taitaifono ma i latou o le Komiti, aua tala ae fai ai le pule tutasi a le tagata. Atonu o le tasi la lea taeao e tatau ia te outou saili loa se faleaoga e agai i ai. Aua a le maua loa le rent o le mea lea, o le tala moni lava lea. A o loa le tou fono faavae e fai se tou fale i le i se faleaoga, le toe maua loa le alii lea lea le 2000 i le masina. Oti ai loa ma taavale le a le toe taulia, lona uiga ua pe ai loa i ina ma le fatu. Ma faa goodbye atu ai loa. Aua o le naunautaiga o le alii lea, vaai e apa le tamaloa e manao i le 3000 pe 5000 le rent. A, mea tonu lava lea lea ua nofo ai le alii lea ma tala i lalo le fale lea. A, I think o le isi pito o le fale lea, le fale fono faavae. Lea la ua talanoa atu i le vaega tonu lea, ua tatau ai loa i le tou faiga itumalo ona aveese le tagata lea, ae o e saili le se faleaoga, se o le taua ia o le lelei o le faleaoga, o la e alu le tupe e alu agai i tamaiti, alu fanau o le, o le, o le itumalo. A o le alu i le 2000 lea e alu i le masina i le tagata lea, ia lea e alu taulia taavale, a, ia, leai sana mea e totogi, o la e tusa la e totogi le, ae ia te au lava ia a o faafofoga mai le itumalo o Faleata 2, o e saili ae se faleaoga. O lo outou sao foi lena mo alo ma fanau a le itumalo. O le tupe lea e rent atu ia outou e ave i totonu lea o le loto aoaoga, fai ai te nisi fuafuaga a le aoga. Ae aua le faamagatoa ai, aua e le toe maua loa le alii lea i le 2000 i le masina, le taulia ai ma taavale, o le a la le isi mea e maua? O le pe ai loa o le tatou fatu, ma goodbye atu ai loa. A, o le mea lena e oo i ai. Talofa atu ia a Fuiava Manu talofa lava, malo le soifua manuia i latou ia e mafuta mai. A, a Seipo a Fuili, ia malo, Tausala Wolf, talofa lava Tausala, momoli atu alofaaga mo oe. A, ia Fale Natapu faafetai tele, Mary a and Laupola faafetai tele lava, Mary and Laupola. Fai lava atu tatou faatalofa a, leaga lea tou te molimau mai, a, e tatau foi ona ou faatalofa atu i le taeao. Mary and Laupola, aemaise foi ia Taimua Faamausili, malo, malo Taimua Faamausili, lenei vaega o le taeao. May Avito, faafetai tele lava, mafuta mai May Avito, ia, a, le a fuafuaga o le weekend, a, manuia tele, a, a, Liu, Liu Taleni, faatalofa atu, fa, ia, aemaise foi si ou tuafafine, ia Faatutofa lea ua malaga mai, a, foi mai Samoa, malo le tautua. A Samuelu a Taavao, malo Samuelu Taavao, e tasi sau se uo a ia Helene, a Hele, ia Elemene, ia talofa Elemene J a Ifi, ia malo. Ia faatalofa atu ai ia Leleiga Suoa, faafetai tele lava. Ia, ia te oe Lema, ia faafetai tele. A, na, tasi na vaega. O le isi vaega sa ou ofo tele ai, o le vaega lea, lea ua outou silasila atu i Samoa. Oka oka e se matautia. Matua leaga lea tuaiga faamasino. O le a se outou silasila atu i le mea tamaloa lea ua fai? Lea na ou faamatala atu ai i le amataga o le tatou kalami nei. I ko silasila i ai le ua sau pepa. A. Fea o i ai faaiuga sa tatau na fai i le taimi na faagasolo ai ia le keisi a Toelupe? Na tautia sole. A. Pei ia ko fai atu. E amata mafua mai lava i le Faamasino Sili, le corrupt. E oo ai isi Faamasino ia, e le o lavea ai isi Faamasino. Ko silasila la i, ua iloa lelei ia e Faamasino lea ia Simakiva, ua sasa atu e le atunuu. A, manatua lelei ia, le mea lea sa ou avatua i le case lea a Toelupe. O le case a Toelupe, ua uma ona soalaupule, uma. O le a le mea e tatau ona fai, toe aumai i tua. Laga atu, lea ua ala ona toe avatua le vaega lea, se i tatou kulikulia la le mea lea ua fai e le Faamasinoga Sili. Laga atu loa ma le HRPP, toe lalaga i luga le mataupu, fesiligia loa le Faamasino Sili mo le mau. A o le mea e tatau ona fai e le Faamasino Sili, aveese le le HRPP e le isi sootaga ma o, ae aumai e le e Faamasino Sili faatu i le a? Le vaega a le HRPP. Vaai le matautia le mea tamaloa na fai. Talia e tamaloa le HRPP, o le mea la pito sili na leaga. A toe ave loa i ina ma tusi samagia a molimau e omai. Le, le omai. Toe fai le isi faamasinoga lua, le omai. Toe fai le isi tolu, le omai. Na iloa loa le vaega ua lalata ai na toe lau le iuga, savalivali mai loa ma le fafine lea, a, ua galo ia te au le igoa, o le fafine lea le, le leaga lona aao, a, o lona tuagane, e toe nonofo lava ma le mataifale i le, i le tama le fafine lea. A, lea la ua toe savavali mai loa i totonu i i. O le a le mea a le faamasino e tatau ona fai ma le mea a Samuelu Apasaga ma le leoleo e tatau ona fai? Taulaga loka, aisea? Ua soli le Tulafono, ua latou le amanaia le tusi saisai. A o le a se mea sa outou silasila i le aso lea? Na na uma ona fai mai e lona alii, na faalafi maua e le FAST. E tatau loa ia Simakiva ona i ai lona mafaufau, o lea e pepelo le ulugalii. Ina ua toe sau le isi faalua a le ulugalii, le isi faamasinoga, fai mai ua sui le molimau. Ua e le o faalafia la ua e, a, e FAST. Ko vai ai? A la e pupula atu mata o faamasino, ua tatau ona iloa, ua tatau ona velo i fafo lea, lea ituaiga case. E leai se, e le amanaia, e le amanaia aua o lea ua iloa atu lava le pepelo, a o le a le mea e fai? Leaga o lea e i i Limoni, o lea e i i Sailele, o lana paaga totino lea, o lea e i i le au Sa Mau, leaga o Sa Mau, HRPP uma. Lea ua alu toeitiiti atoa le tausaga talu ona fai a lea, lea faatoa sau, a, lea faatoa sau e faasala, a. Ia te au lava ia, Samoa ma le tatou Faigamalo, ua tatau ona faakonekarate loa Faamasino. Ua tatau ona faakonekarate Faamasino leaga o le mea lea e maua. O le aiga o le Faamasino lea tagata, po o le a le moni ma le faamaoniga le tu ai luma i guilty. Falepuipui, falepuipui. Ioe, mea na lea ua oo i ai. A lea ua tou silasila atu Samoa, ua le iloa ta le ulugalii lea sa ave i Tusisaisai. A, tagata uma la ia faatoa aumai nei, o le a le mea ua toe aumai ai lea faaiuga pepelo? Lea, lea ua aumai le faaiuga pepelo leaga ua tatou lagalaga atua le mataupu, sa tatau ona loka le ulugalii lea. Aua o le mea tonu lava lea tau lea, ua malo le fasipepa, manatua le fasipepa, o le fasipepa lea sa faamasino ma Toelupe, lea na malo ai loa le fasipepa. Ua tatau ona uma le case, ae toe omai lava le ulugalii lea, toe omai toe tutu i, faaaoga i la na iloa ai loa le vaivai tele o le tagata lea e faamasinosino. Mai la ua omai faaaoga le ulugalii lea. Omai lava le ulugalii lea destroy le faamasinoga sauga, la ua toe aumai i luga faamasinoga, la ua toe aumai loa toe a, lea ua mafua ai ona malolo ia Toelupe. O le mea lea e tau faamalamalama atu, a ua uma le case, ua uma. A lea ua uma le case. Lea ua aumai ua malo le fasipepa. A. Ae ua manao le tamaloa e toe faalautele, lea la ua sau nei, le loka le ulugalii, le loka molimau, a lea ua sau lana molimau faavalevalea lea ananafi. E tau mai i i, ua tatau le lua vaetolu o le tatou faigamalo, aveese le tamaloa lea. O le tamaloa lea o Simativa, lea e oti atoa ai le tele o mea a le atunuu. Lea e fai le oti atu Matagaluega Leoleo, tuu atu i o, matua le le ala foi lea e matuai to lou pulou i le Asiata ma le tautai ae. Ioe. Ko vaai le mea lea e fai nei e, a, la e gaugau mai e avatu Asiata i Samoa. Aisea? E loka i Samoa. Leaga foi tatou loa i faaiuga pepelo ia o fai nei e Faamasino. Ko vai faaiuga pepelo, na, na avatu avatu loa, tatau ona loka le ulugalii lea, ae te oso mai mea, mai faasala uma le 26 molimau ia na fai. Aisea na le fai muamua ai? Aumai faatasi a lea ua moea fia vaiaso talo fai. Ua iloa le le simativa, o lea e sasa atu e le atunuu. Sau loa ma lana mea pepelo lea. E ala ona ou toe talanoa atu ma faaisoa atu Samoa le mea lea, leaga lea ua tatou iloa nei le faamasino o tala pepelo ma le le alofa lea e i ai i Samoa. O le mea e tatau ona fai, vaai le 2/3 ae tiki ese. Leaga e tatau ona aveese. A le aveesea le tagata lea, o le a tele nisi faamasinoga, o le a le mautonu le mea lea, talu le tagata lea o Simativa. E avatu ai pea lau lui faafetai Asiata aua e te alu i Samoa. Ko vaai le fakaagisiga lea lele ua fai mai ia le tala limoni ia le fasio tagata lea o limoni a ma lana tala fai mai ia o te le iloa pe aisea mea ua le alu i Samoa a o lea e fenua se faafofoga mai a ua oo mai foi le tatou faasoa i le vaega lea. I le iloa galuega e fai. A. Ia, lona lua, fai mai o le tau. A. O le cost. A. Ia, fai atu le loia Toleafoa. Ia, tau ngā mo tilotilo, ko feleleai atu i o i Amerika, a, Alaska, taamilomilo solo i Amerika i au, i au kupe ngā ke taamilo ai, mau ngā kupe, mau. Whawhera ngā le foliga sau Samoa, ngā ke foliga le ali Amerika. Ke alu business class, ma ngā mea ki le iloa ngā e fai. A, ia, lona lua, fai mai o le tau. A, o le cost. Ia, e ala ona ou toe aumaia le vaega lea, se ou te fia aka i ai, a. Ua ou vaai i le taupulepulega lea e taupulepule loa se tama o Asiata i Samoa. A, ua matuai nanau lava le fili e loka, manatua lelei, e eseese mea. O le ulugalii lea i le le ulupuaa ia, ua tatau ona ave taloka i la e tu'u Samoa. E le o aafia ai Asiata. O le, o le Asiata, o ia e ona le tagi. Ma e le tatau i se faamasinoga faapea mai, e tatau la ona sau Asiata. Leai. E le o se murder, e le o se matua criminal record, mea leaga foi ia matautia sa i ai muamua. O le mea lea o le defamation, ma le taufaaleaga. O le mea la e tatau ona fai, e suma atu i, o le e tusa le suma atu i, ma avatu molimau, la e toe loia i o. E le matuai faama, se faamasinoga ogaoga lapoa tele e manaomia ai le tagata e alu atu i o laga na o faamasinoga tau fasi o tagata ma tulaga faapena e tu i luma o faamasinoga. Mea ia, e fai atu ai i totonu o loka, loka, ioe, loka fale ui vaega le tulou a, a, ta te nofonofo ai, ia, ioe, ia nga o faatu sa palauvale ma lalau, ioe, nga. A o le a le mea lea ua outou silasila i ai Samoa, ua matuai naunau lava tagata ia. Se i avatu se tama o siaka. Ia lea la talanoa mai fua le cost o le o le pasese ma nofo le le first class Asiata ma sue ia tupe Asiata i Samoa i, i Amerika. Ah. O le a le fesootaiga o le o le agai o Asiata ma i faamasinoga? Ko vai le mea lea ua finau i ai le loia pepelo lea ma le aualii ia. E tasi lava le point o le avatu o Asiata e loka i Samoa. Tasi lava le mea lea e naunau ai le aualii ia. E loka, leaga foi la ou te iloa la ua tegi ma faamasino. Ma o le mea ia ituaiga case lea ua faamatala atua e le manaomia e fua le alu Asiata i o. E le o se matua serious case mea lea, a o le mea lea e fai atu ai, la ua oo lava i le malaga si tama Asiata. Lea la e tau mai ia tatou, ua matuai loto leaga tagata, ua le moe lelei, a, ua matuai mu saesae latou loto i le vaai atu i le a, i le faamanuiaga o le tagata o le Atua la e alu e a, e E galue ma folafola atu le mea moni i le lalolagi. A, o le alu o Asiata le gata i le alu, a, e saili le lumanai ma saili a agaga ina ia tau faailoa atu ia Samoa le mea le, le corrupt lelei e tupu i Samoa. A, le tau faalogologo atu i nai alo ma fanau aemaise ia tagata la i Amerika ma isi atunuu, ia latou iloa le mea lea. Aua ne i toe ui pei o le ui a le matou. Fai mai a ia ia matou, ia, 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 ia Farao, a tou maua le tupu, ia tou toe foi mai. O au foi, ou te latou te ifo, mea la na le tupu nei. ina ua latou maua Iesu fai mai ia, ona latou sui lea o le auala e o ai. O le mea la lena lea ua matuai tetemu ai loto tagata ia, ua tiga aua foi lea la o le Atua i mativa masaesae ai i le eleele. Aualii ia lea sa sa taaalo i le afu o le atunuu. A, lea la a latou vaai ma ai la vaai mai le a le tauai o tupe i luga ia Asiata ma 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 le aualii ia ma Mr Falai ma ai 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 a matamata atu ai ai e matuai tiga le a laamu saesae le loto a aisea ia lena. E leai se e leai se leai se sootaga o le tele o tupe ma le ma le cost e e alu atu ai. A mea na $2 le latou i Samoa. A lea la tou taumafai lava e liliu ina ia faasese le atunuu ina ia alu atu se mo Asiata. Ia au ia, afai o faafofoga mai Asiata, aua lava ne i i ai se a se avanoa e faa e te alu i Samoa se i uma lelei, se i uma lelei, se i tuai pea se i fetagisi ai lava ma latou o ai lava i le matou oogo, faga le oogo lava faaletonu le fuae, le mea lea i le po lea. Ma le aualii uma lava ia, e tatou te faasoa nei i tuaiga leaga a le tagata lea o tagata lea na fai. A, a, na, a, lea la ua fai mai nei, la faafefea na fai mai nei, a, e le, o le, o le, e taugata le sau Samoa, leai. O le laku i Samoa, just only $2. A, ia matou nei, ioe. Ae aua la te fai mai leaga na ua amata ona pu le taga, a, ua le o toe i ai tupe gaoi sa tou taaalo i mea na ua tou naunau tou te omai e, e tau faaleaga le faigamalo, taufai destroy le tatou faigamalo, ona o le a? Naunau ina toe maua le tamaoaiga o le atunuu sa tou feola ai ma tou fanau. A, ia na fai atu, lea ua amata ana na emoemo ae le moli failele, a, e kau i lalo o tou vae, ma tou vaai ai loa le eleele, ma tou o atu ai loa le ai outou e ilo. A, i lena, na faafefea ona iloa atu ai lo outou loto leaga, loto palapala. O le malaga mai a le Afioga i le Palemia mai ia Niu Sila nei vavea, a, o le mea lea ou te fia ata ai i le aualii, a, e aumai le Observer, aumai le Observer, ae aumai fai mai, ia, a le breaking news, a, o le mea lava lea e tupu pei ona fai atu, so se mea e agai i ai le Afioga i le Palemia, a, e muamua, a le latou lava lea, a, o le latou lava lea moto e muamua mai, breaking news, a. O le naunautaiga lea lea e taumolimoli atu Samoa, o le tamaoaiga o le atunuu e iloa ai i le mea o le tagata a mo le taitai e le moemoenoa. Ioe. Lea tatou te iloa i le taitai a, le taitai mataala. Mea na a tou silasila i le mea tau le lupe fafine, a, e tau le lupe fafine o le matua moepo. Ioe. Ae tau le lupe poa o le matua moeao. O le matua moepo, ia na te faia mea, mea ai e tali ai tua lana fanau. O le matua moeao e faatusa i le tagata e a, e alu e saili. E alu e saili mea e manuia ai le aiga. A, le mea lena tau o le matua moeao e faatusa lelei i le laauli a le Malietoa. Mo le tagata e a, e alu e tapena mai mea aua le atunuu. A o le a le mea lea e fai e tagata ia, na ona luga o le vaalele, alu loa ma le faasalalauga. Le Absama, a, alu loa ma mea na e, e gata ai lava ia outou ma tiga ai lava outou loto, ae alu lava le matua moeao e saili mea lelei mo lona atunuu. A, ia na tou oono lea faapena, a o lea e a, e manuia le atunuu. Tou vaai tagata HRPP na lea ua toatele na pepese mai i Samoa, ona o le manuia ma le faula'i o le tamaoaiga i le atunuu. Ae vagana outou ia i totonu o le HRPP ma ou tamai mai lea ua o atu i inei, latou te le iloa le manuia la i Samoa, lea tou te tau faaleaga le atunuu. Ioe, ia lena. Tasi lena vaega na manatu ina ia faailoa atu. Ae lea la tatou o se i tatou talatalanoa atu ma le tagata lea o Kagaka. A, se avatu muamua, faatalofa lava Lino Ioane. A, faatalofa atu Lino Ioane i lenei vaega o le taeao, aemaise foi Faatutofa ni Faiumu Samuelu, faafetai tele lava ni Samuelu Faiumu Tili Lavea, ia malo, a, fai mai lou uso ia Tili Lavea. A, oi a taumafai e E tau, e tau anau atu Asiata e tulai i le faamasinoga o lea e nofo i atunuu ese. A, ma sailele na e nofo i Apia ae oo ia, ae oo ina loka si uso ia Tifa i Popo. Ioe, sao lelei. A, manaia le faasoa. A, Manaia le faasoa atu i lavea. La faafefea na tou tauagau mai ia Asiata o lea e nofo i o mautu lona aiga ma maua lona fale faatau mea uma. O nofo i Samoa. O nofo i Samoa Asiata. A na nofo i Samoa lea sau tafao i Niu Sila, ua talafeauga ai mea. Ia la faafefea na mea ma sikamo, a, ioe, sikamo malele Paulo na sa loka ia, a la e mo le matautia o le corrupt o mea ia e fai e e lau, lea la ua amata na, na sulu i ulu o Faamasino, a. O le vaega lea sa ou fia faasoa atu ai, se avatu lava le vaega lea se i outou silasila mai moa i upu o le tagata lea ma lana foi a taufaaleaga, ua le, ua le, ua le moe lelei, a. Ua fai o le tau sue atu o lea tagata, ua oso le mea lea nofo ai, mea tau o le boarding house, a. Ia afai la o i ai tagata na ua palalagi na e alu faamalie ai foi na i ina, a. Ae fai lana tamai program i le boarding house, a. A o le mea lea e sau i i, oka oka, he taufaaleaga, a. Faapefea ona ave ni au folafolaga? Faapefea ona ave ni au folafolaga i mea faapea? A o la e faaletonu le tele ma le tele o mea i totonu o le tatou atunuu, aemaise lava le falemai. Faapefea ou tagata o Samoa? Faapefea tagata Samoa? O ou tagata e tatau ona muamua, o latou manaoga e muamua. Faapefea tagata Samoa i le falemai, i latou soifua maloloina, o lo o tupu ai le vevesi i le taimi lenei? Ae leai lava sa toe faalono atu o fai sau saunoaga po o sau faamatalaga faatatau i faamanuiaga e tele sa e polomisi mai i le taimi o le faiga palota, aemaise mea e tatau ona fai ma faasaosao ma faafou, faatino i totonu o tatou falemai. A o lenei ua folafola le mea matuai tele tele lava i nai Tokelau. This is massive. This is humongous. This is the size of a galaxy. This is it costs millions and millions. Ia, o fea la e aumai, e aumai tupe faavae? O le a tau e aumai po, po le, po le, a faaaoga le system lea na faaaoga ai mo tatou taalolo, mea faapena, e aumai uma tupe mai o i fono faavae, 51 e ave fesoasoani ai i le deposit po o le tupe muamua ma vaega faapena. Faapefea? Ia, ioe, ia ua tou faafofoga mai mo le tagata ua matuai malai lava le olaga. Tiai e toalua aveese i o matai o le aiga ona e, ona e le pelikomeina, le pelikomeina le olaga. Lea ua tou faafofoga i le, i le, ia, i le sausau foi a le, si tama o faaigoa ia le pelikomeina. E te talanoa mai i fuafuaga alualu mamao a le Faigamalo aemaise a le Afioga i le Palemia. Mo lo outou silafia, ma oe aemaise lava la le au talanoa atu i le alii lea, a. Mo lou silafia, o le a le mea e gagana i ai le Afioga i le alii Palemia? E tupu. A. E tupu. La faafefea la outou talanoa i le falemai, o le falemai na fai ai, na fai ai i le taimi o Sailele. Na faafefea ona tou talanoa i le falemai e o atu le faigamalo, fai o le malepe e matua manogi leaga e faiga Fiame latou ia, ae o atu le faigamalo lea atu nei o tau taumafai ina ia toe a, fofo le faafitauli. O ai na leaga ai? Na leaga mai le HRPP. E oo mai le taimi nei e le toe alu, se vaai i le matautia o le mea lea sa tupu mai le taimi o le HRPP seia oo mai ia Fiame. Maua tagata gaoi le a? Maua le kema tagata gaoi pusa fualaau. A. E leai la se mea e te talanoa i fualaau, ae alu e vaai se fomai i ina e tausi ai lou soifua maloloina. O la e manuia le fomai ma falemai o Samoa ona lea ua toe tapena i ai le a foi? Le faigamalo. Aemaise lava la totonu o le falemai. A ta talanoa loa i le falemai, ona e talanoa lea, mea ia na faalaka i le tamaloa le HRPP lea ia, le atunuu. Ko vaai e paepae le falemai a kukulu leaga mea faatino ae lea la sa tatou maua nei toatolu tagata na maua le kema amo mai a pusa fualaau e ave e fai le aisa e oo mai le taimi lenei fea o iai na fea o iai fai le case o tagata na fea o iai le faiga o na le sa ave tatou a na ave na molia maua fea o iai. Lea e oo mai le taimi nei, la e malamalama ai si mativa. E te tautala la oe lea Pulotu, a, tulou lava le suafa Pulotu aua e le o toe faaaogaina, a, e tautala la lea oe tagata, a, e faapefea na, na folafola e le Afioga i le Palemia o le mea la i oe i Toelau, a faapefea ia, ia, a lea ua manuia le atunuu. Lea ua tamaoai e oo i fualaau lea e tau fofo atu i mea malepelepe le afi e mea na fai. O tou uma ia e oo ia oe. O lou tautala la pe la o la e te Samoa, o na foi e te ola i le penefiti mai i ina. O na e tau maua ai se mea e te, a, ma, e tau māmā ai le tau o, a o oe, e leai ma se feau e te tautala ai, ma e te le o malamalama foi i natura o le galuega a le Kapeneta ma le Afioga i le Palemia. O mea uma la ia na e faamatala mai nei, ia i le, i le, i le, i le tele o, o tupe ia e faagaoioi mea ia, e le o se tupe e aumai se taga a tagata. A, e leai ma se mea se tasi faapea o e lafoa i Samoa. O le a le saunoaga a le Palemia i totonu o Tokelau, aua ne i galo ia te oe. Tusa lelei lava le tou taufaaleaga sa tou taufaaleaga mai le le miliona lea na fai. O a tou tala na fai i le amataga? Fea o i ai miliona? Fea o i ai tupe Safata? Fea o i ai? Ua a nei? Ua a nei? E faapena uma lava le mea lea e tulai mai. Mo le tou nofo silafia, e tutusa lelei le tou mea sa fai muamua ma le taimi nei. Taimi nei, e le toe foi le Malo. E le lotea foi e le Malo ni tupe fono faavae e aumai e faatino ai ni mea a le Malo. O le Malo, o le mea tele. O le fono faavae, e tapule lava latou ia, ia latou poloketi e manuia ai latou itumalo. Ae tautala oe e matua e le iloa se paupau o lena e te nofonofo solo i i, ua la ou tipoti atu i i, e te sau loa i ei, ia ona tautau loa lea o fana. Mea la na lea ou te faapea atu ai i le au lagolago aemaise le au vale lea e lagolago le polokalame lea, e tou vaai lea tala pepelo e fai. Ave le fale, faaleaga i le falemai. A la e tu mai o ia, ia Tokelau, e malamalama Tokelau i le mea lea, a. Lea na fai e Sailele muamua. O le a le folafolaga a Sailele? A lea na manino lava le aumaiga e le faifeau a. La la mo tou le talanoa i le mea lena. Aisea ua tou le talanoa ai i le mea lea tagata? Le folafolaga na alu le tama mea lea na mea la na tau o le folafolaga le taunuu. O le mea tonu lava lea ua e talanoa mai ai, e opposite lelei lava le mea na ma le mea lea ua fai e Sailele. Alu i o mai ia lea la ua fai a outou a fanua, a o Nukuofu ma isi a mea tonu lava lea sa tou faia. La la e oo mai le taimi nei, o le mea tonu lava lea sa tou faia, lea e sau ai le tou taufaleaga. O le taimi lenei, e alofoe lava le atunuu, lea faatoa atoa le tausaga i le tatou faigamalo, ae tou silasila i ai, o mea uma na folafola, e leai se mea e le faatinoina. A lea ua manuia le atunuu. E leai la se mea e tautala e fua oe i totonu i le atunuu, leaga e te le o nofo i le atunuu. Gagana tagata la i o i le atunuu ma latou talisapaia le manuia, a o oe, na la ua e ola matuai e ola ai e paumafia. Na e oo na matuai mafiafia le pau, ua foi mafua mai ua faatamala lou tama o Aleka sa tatau ona tipi oe o le a. Na la ou te feluai ai nei la ma le mea na o le a, o le o le o le ulupau, o le ulupau foi la le mukulu. Ona o le a? Ona o lou faavalevalea. A, lea foi faatoa iloa atu nei, e leai ma se sootaga oe i le faaiu o McCarthy. A, a le mea lea e sau nei o Sala Pulotu Canada alofa McCarthy. Ua tou vaai i le tau sao lava lou igoa tagata Aleka. A lea ua tatou toe oo i ai le tatou faasoa i le vaega lena, a, lea ua tau atu ia te oe lea tagata. A, o le falemai ma le vaega mo le faaleleia o le falemai, ia lea ua tau atu. E matua leai, leai lava ma se vaega o le falemai o la e, la e, o leaga i le taimi lenei, o la e ua toe tau tapenapena mai le falemai, ona ua matua masofasofa ia Fiame ma le aualii ia na o atu ai nei ma, ma le faigamalo o le HRPP. Lea ua tulai mai le tatou FAST, taimi lenei, ua le toe i ai se maka round tua o mea nei. A, i lona, le isi lea vaega sa e tautala ai i le tulaga i folafolaga i Tokelau. A, manatua lelei, faalogo lelei mai oe ia manatua lelei le mea lea. O Toelau, lea foi na avatua muamua, lea foi ua toe avatua nei ona o le tou faavalevalea tele. A, o Toelau lava ia, e i lalo o le vaaiga a le Malo o Niu Sila. A o le faipaaga mai lava i aso ia e oo mai le taimi lenei, o le va fealoai ma le ava tutuli lena o le mafutaga mafanafana Samoa ma le a. Afai foi e saunoa le Afioga i le Palemia o le a faia se fale, se, se uafu i totonu o le, ua talafeauga. O le a? O le sao lena o Samoa mo Tokelau. Ua tele le sao o Tokelau ia, o Toelau nei kele ka mai ma kua fakelo, faatau mea taulima, kele mea ave i lau i Toelau e ola ai Toelau. O le tele o tamaoaiga o Niu Sila ia Toekelau, avatu e Toelau i Samoa, la e manuia ai Toelau. E le, e, o mea la Toelau, e le ni mea Niu Sila. Leai. O le tele o mea, mea la e ola ai Toelau i taimi nei, o mea avatu i Upolu, a Samoa. Lona uiga, ua leva le faipaaga lea. Leva. E le mai Niu Sila e ave i tupe i ia foi, i faamomoli mea faapena i o, o le va lea i aso uma, Samoa, Toelau, o le a la se mea Samoa e tali atu ai? O le a se mea Samoa e tali atu ai i le alolofa foi o na ia Malo, na ia Malo o le Pasefika? Lau faamanuia mai Niu Sila ia Tokelau, e le o toe o Toelau e ave ni tupe faataumakia mai Niu Sila, leai. Aumai e Niu Sila le tupe a Toelau, Toelau atu fofola i Samoa, a, manuia ai Samoa. Lea la tou te faitai, aua ne i ai se meaalofa a Samoa ua talafeauga ona fai e Samoa se uafu mo Toelau. Ioe. O le sao lena, tele ia o le sao taua. Aisea sa tou le talanoa ai ina ua alu atu le tamaloa lea o Sailele ma faapea atu, o lea o le a ou faia le, a, le a fai e Samoa le, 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 le fanua mo outou. Fea la i fanua ia ta? Aisea la outou le talanoa mai fua la i mea na fai e Sailele, na alu ai folafola i o? A lea ua outou omai ma ave leagaina le afioga i le alii Palemia i folafolaga na fai Toelau. Ia na fai atu, e oo le mea lea na saunoa i ai le Palemia. Aua ne i galo iā outou, e oo lava le mea lea na saunoa i ai le afioga i le alii Palemia. O le vaega foi lea o talanoa atu ai Samoa e mautinoa e taunuu, ona o la ua silasila le Palemia i le tele o le sao a Toelau mo Samoa. Ioe. Pei ona fai atu, o la e ola Samoa i le tele o vaega o tupe e avatu Toelau, tupe e avatu Niu Sila, Toelau, sasaa mo Samoa. Lea la na ia malamalama ai pe a faapea o lena lava e te pogisa. Le isi vaega na e talanoa i ai ia mai fai mai ia se i faafofoga Samoa. Le mafai ai ona taofi. O le tagata la lea ua vaai, leaga ou te iloa e i ai lava toatele o i latou o lo o lagolagoina le FAST ma le Faigamalo e omai lava i luga o le tatou polokalame. E te iloa foi lava i latou e aumai, aumai faamatalaga le talafeagai. Ona o le a? Ona e tiga le mea moni ma le faamaoni. Ana faapea e le moni vaega ia e avatu i luga o le tatou polokalame, I wouldn't have stopped ages ago. Ioe. But e matuai mataga tele. O lea ua faaopoopo isi mea e mataga. O le ala tonu lava lea, lea ua matuai le toe agai mai ai lava Laauli i luga o le social media ma ana press conferences. Ona mea nei na taumafai e taofi ia media ma ona ata ma mea uma lava mai o i Tokelau e faalauiloa atu i le lalolagi atoa. A o lea ua matuai manino lava faafetai le toa foi lava o nisi o i latou. Pigi mai lava, aumai sao i luga o tupega failangi, tatou te matamata i le mataga. Pei foi lava la na ou fai atu i luga o lau polokalame i le aso Lulu. Ioe, i le alofa o nisi foi lava tagata i le saesae atu i luga i totonu o le vaa. Ah, i le saesae atu i totonu o le vaa. A o lea sa sii mai mai nei i Aotearoa, Niu Sila i Aotearoa, toe alu atu i o i Ausetalia, which is fine. A o leai o se, se human courtesy e faalauiloa mai tagata o le atunuu. Maybe a little bit of his itinerary. Ia, fa, ia manino ma malamalama, o ai le totogia ana malaga ma faigamalaga ma mea faapena. O tupe tagata fai lafoga. No human courtesy e faalauiloa mai tagata lana itinerary o lea ua alu atu i sii mai o i Niu Sila. Pau le manao o le mea na manino ma malamalama ai nai tatou tagata. Sii mai i Niu Sila, talofa e. O tala nei a le toatele o tagata, talofa e, talofa e. Ae ema o le ata ua gimo mai le tamaloa mai i Niu Sila. I ended up in Australia. Nimo mai Australia, ended up at Tokelau. Now, nei te i faapea ia nisi foi na le au lagolago a le FAST. Ua le, a, se ko silasila i mo le tagata ua le mau lelei lea. Silasila tagata ua le mau lelei me mo le, a, loto tigā. Matuai mafatia loko o tagata nei. Ko vaai le, a, lea ua fai mai a, i le i lana taimi, a, tigā. Fai mai, o ia lea latou te finau mai i le mea moni. Tigā le mea moni. O le fesili, o le a le mea moni lea tou te talanoa i ai? A, o le a le mea moni lea e te talanoa mai ai oe lea Pulo, a, kāgata? O le tala lea na aumai e saesae mai le Afioga i le Alii Palemia i luga o le vaa, ua vaai ai i le matuai fai o lea molimau le lalolagi uma. Na oso lava le Afioga i le Alii Palemia i luga o le vaa. A, ua iloga le tu o le vaa lea na tu ai, E mafai ona e oso ai i ina, e oo ai lau tama, ke iloa po o pala ivi o lau tama i le eleele. A. Ailoga na oo i le mea lea na oo i ai le afioga i le Palemia. A. A faapea na ua ua ai ai lou fela o lou tama i le eleele, po o ala o oe lea Aleka, a o ai lou, a o lou gaau lea, a o ai le gaau lea o oe. A. O tauvalea ai McCarthy. O le oso i luga o le afioga i le Palemia i totonu o le vaa, e tapotapo mai e nisi tagata ona o le vaa e malulu faapea, Na e tou te iloa lelei lava le mea lea e tupu, ae o le tou liliu upu. Mea lona lua, e le i faasaina e le Palemia o Samoa na pue ni ata i o. A lea tou vaai i le mea o le ata lea na puena. Tou vaai le saunoaga a le afioga i le Palemia ma fai ai lana folafolaga. A lea na aumai, a? Tou vaai i le liuga o le mea lea ua tou liliuga ai ia ma tau faaleaga ai le afioga i le alii Palemia. Fai mai tala tagata mai tala tagata talofa e, talofa e. Leai. Fai a oe i lou tama a faapea ua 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 ai ai lou maka se i tulou o lou tama i le eleele. Alu e toe fafagu mai. Ma e fai ai talofa e. O lou tama e te fai upu na. A fai o tala na tagata fai atu ia te oe, fai mai tala tagata ia te oe, talofa e, talofa e le Palemia. Ioe. O tala na e te alu e fafagu mai lou tama. Aleka, a faapea o na e ola, alu, alu e aoai lou gaau lea se i tulou o le atunuu. A. Aua te fia fagasa faasagatau i le Palemia. Leaga le tutusa oe ma le Palemia. Le ala foi na lea ua taofiofi ai le afioga i le Palemia lea, le toe fai o sana faasoa ma le media, leaga foi o outou. A, tou te faaoso atua le au a isumu ia toe fai a latou a faatalatalanoaga ma le afioga i le Palemia, na uma lea momoli atu ai outou a, a na e taotaomia atu e le au a media ia a Samoa lea, ia outou manatu e momoli i le afioga i le Palemia. A le tali mai le Palemia, ona outou tali mai lea. E le o se Palemia e vaivai le tofa. A, e le tutusa foi la le Palemia, le lagona ma le mafaufau poto o le Palemia ma le mafaufauga te i ai. A foi le mea na ou fai atu ai na vaetama mai oe ona o le tausailiga o se lumanai o lou matua. Faalogo lelei mai oe. Leaga lea sa toe tala ia lau makafi i le mataupu lea. Na tau aumai o se isi o le tou aiga e fesoasoani atu i Samoa i le lima vaivai sa i ai. Aumai oe i i, le taimi na e aoga ai, na e solasola i le aoga i le, a o e aoga i le tulaga lua. O le talaaga lea ua avatu ia oe i le mea lea. Na lelei mai lava lau aoga seia oo loa na e alu i le state school, o oe le tagata na e solasola. O le Samoa, o le mea foi lea tou te silasila ai i fanau lea McCarthy, lea e fai mai o uso o le alii lea, e loia isi aualii. E leoleo isi aualii lea e tau le alii o ona uso. Fanau moni lava na McCarthy, na ave i ai le malosi a le au McCarthy e o ai i aoga. A oo foi la tamaiti i aoga, malamalama lelei tamaiti, leaga o le latou toto e a, e omai tagata popoto. Sau le tagata sa vaetama mai mo se lumanai ma se aiga, ae sau solasola. O le a le mea na end i ai le olaga lelei lea? Fai mea malie. Mai le olaga o le tagata lea e le i faapea na faigaluega i se isi mea, se ofisa, pe na alu o ia se tali telefoni i se falefaigaluega, leai. O lana galuega sa fai, sa bank i le fale o le saina. Uma lena, sau loa fai lana atu mea malie, le brunch, a. O i la lea tatou te iloa ai mo le eseesega mo le tagata i le, lea la sau nei ua, ua, ua fia ganuganu mai, ona o le a? Ona o le sa aoga sau aoga ai. A o se upu o se atamai, le ala foi la lea o sau e alu e fai lana faaloia, e manao foi lele na te, e pei, e pei o, o uso fai ia. Ae la atu na te le mafai, o mea ia na alu i suega i faaloia, e le o mau e fiu e tau sue lana e le i aoga ai. E latou le aoga e alu fai lana keni, sola, le aoga faasala, suspend, a, e alu ai lava la si tina la lea na ave, a, sa na vaetama maia, e faafesagai, e alu e faafesagai ma pule. Le alii lea. Lea la ua matua ai fua, ua fia alu faapei o ia ona uso ia. Leai. Ae sue, a fai atu suega, e leai ma se mea na aoaoina ia i mea ia e aumai le api suega lea o le loia. Ko vai lea ua ova ma le 10 tausaga o ave lana. E fiu le tagata e fia alu e faataitai i le tagata na aoaoina lelei. Na te le maua se mea lelei. Pau lava la le mea fai, Lea la ua uma loa fai mea malie, me'i mai loa. Sau loa tu la polokalame lea fai mai loa e a. Le ala lena lea ua ua le mafai ai ona toe fai ni latou faasoa ma le media leaga e musu e leai. A foi na fai atu le afioga i le Palemia, e le o fafo i e fai mea na. Totonu o le Palemene. Talanoa i totonu o le Palemene. O le a la le mea na tupu i ia Sailele ma sa matua pipi uma lava gutu totonu o le Palemene. Ae na i taimi ia na, a, na toe tatala mai o mai, sole pe i le, pe i lafu, pe lafu mai le koi, a, Aukuso ia sole, leaga no, toeaina la le matou nuu a koi, Aukuso ola ni lafu mai le, a, tulou la, a tatala la le pa, a vale o mai. O le aso kou silasila i totonu o le Palemene. Na le tu atu a Sailele, ia, na na ou tuualalo atu, a, na tuualalo atu, na tuualalo atu, a, ia faamalo. Ae na na sau a ua uma o tapunia le Palemene pei o le tatala mai o le maile la, le lafu maile a Koi. Na so e lau pepelo, na pepelo le Palemia, pepelo, o te ofo le pepelo. Lea na fai atu a o i ai Adelaide, 5 tausaga talu ai. O lau tala lea sa fai atu i le lugalii lea, ma Sailele, ma Limogi. Lau tala lea fai atu lea ku fai atu, tou te feoti lava i le eleele, e pipii pea i outou laulaufaiva le suafa o le Laauli a le Malietoa. Ou fai atu. Manatua lau tala lea sa fai i le taimi o la e Adelaide, 2019. Sau ai la i le 2024, a 22, a, o tala lea. Tou te feoti le eleele, tou te o ma le suafa e pipii i le i outou laulaufaiva le suafa o le Laauli a le Malietoa. A lea ua outou silasila i le taimi lenei, o le aso outou silasila i le taimi lenei, ua matuā le momoe. Tou vaai lea ia le toe a ia maiga o le taufalea, a ua saesae mai le afioga le alii Palemia i luga o le vaa, talofa e, a tou vaai i le matuai manino lelei le oso o le afioga i le alii Palemia, apo atu e isi ua alaga foi e le se mea savali, a ae ua avea le vaega lena ma latou gagana lea, a ua foi so se mea e fai e le afioga i le Palemia, ua taufai o uma ai fela o lau mea ia, a pei lava ona ou fai atu, se tulou lava le afioga i le alii Palemia, toe lava o le agai a le afioga i le alii Palemia i le faleui. E faapea mai a, o tolo pepa, o ia se tolo pepa i totonu. A, matautia le mea lea ua i ai le taufaleaga. A, e ala ona avatua mea ia Samoa ina ia faamanino ai le tatou atunuu nei, aua ne i o tatou aloese. Tatou tau pea ma tagata ia, se iloa ai leaga o lea tatou te finau e tatau ona faailoa. Lea, lea foi e pese mai latou mea lea, e faamaoni latou, a, latou lava le fai mai e faamaoni. Lea ua ou tau atu Samoa, e matua pepelo lava mea ia fai mai. A, le isi la vaega i le, i le vaega lea pei ona ou fai atu, o lea e tautala mai i le faamaoni, e tautala i le faamaoni. Ae faapefea tupe a tagata ia sa e gaoia? O le a le faamaoni lea e te aumaia tagata? Faapefea ona ave ni au folafolaga? Faapefea ona ave ni au folafolaga i mea faapea? A o la e faaletonu le tele ma le tele o mea i totonu o le tatou atunuu, aemaise lava le falemai. Faapefea lena? Te le vaai i le mataga lena e te feluai ma oe? Tagata, talanoa ma le mea lena. A e talanoa ma le mea lena, ona uma loa lea toe toe a. Talanoa mai le, i tupe ia. Ou te manao e te talanoa mai i tupe ia, leaga o i le iloa ai le matua pepelo o tou faasalalauga e te fai mai. E ala ona e a, ona e faia le mea lea, ona o lou naunau e saili le amiotonu. Fea le amiotonu lea? Fea o i ai le amiotonu lea e te tau sailia? Se vaai le tele o tupe na tagata sa avatu, a, latou mafaufau atoatoa, ko vaai i ai. Vaai tupe tai 4000 tupe tagata, 3000 tupe tagata, fea o ave i ai? A, e vaai tai 3 4000 tupe tagata lea, o fea le faamaoni lea e te tautala ai? O fea le faamaoni lea e te tautala ai lea e te gagana i tagata? E ala ona ou talanoa atu, leaga e matuai ou faasaoina lava le mea lea ua aumai. Tou vaai lea ua tau, ua tauvalea, leaga e, o le mea lea e maua e tagata faapea, o le tauvalea ai o aiga. Ioe. E tauvalea aiga, lea la ua tulai mai ai se tasi o tama matua, ma folafola mai, a, e le mafai ona e faaaogaina le matai lena. Tuai mai ana faasalalauga. Lea a faafofoga mai pe te faalogo mai Pulotu, o au lenei o Salā Matua, Toiaivao Fili Lauano. Ua ou fautuaina lau susuga, aua, aua te toe faaaogaina le suafa o lenei aiga po o lenei nuu. E le mautinoa foi po o oe o se suli a o fea foi e te suli mai ai. O e lea faia le interview, faafofoga lelei mai faamolemole. Aua tou te toe faaaogaina pe faalupe ia ia Pulotu o le suafa Salā. Toatele o e o te talanoa i le matou afioaga i Lauvaa latou te le malamalama ia Pulotu. E le malamalama pe Salā a o fea foi le Salā e suli mai ai, a o anafea na fai ai lana suafa Salā. Ua e faatasina le igoa o le nuu, le afioaga o Tuala ma Salā, La faautaga ia Tevaga ma Vaifale ma le mamalu ia Salemuliaga, ua e faatasina le mamalu o le nuu, ma ua e faaaoga seseina foi le mamalu o lenei suafa o Salā i le matou nuu. Lea la e faafogafoga mai oe lea e pulotu, Ia na ua e silasila mai ia te au ma ou foliga, lea foi ua ou vaai i ou foliga. Ua saunoa foi le Afioga a Salamatua, o le taimi lava e tuvae ai Pulotu i Samoa nei, o le a oo loa le mataupu i le Tulafono. Ia ma o le talosia ia e oo mai se aso i nei, ou te fa, ou te avea oe i le Tulafono. Ou te avea oe i le Tulafono, i lou faaaoga faasolitulafono o le igoa o lenei aiga, ma it's a defamation of character le mea lea e te faia. Really defamation. Fautuaina fai ana faasalalauga. E le ma'i le toeaina. Mea lea tau defamation. Le defamation lea ua matua talanoa mai le toeaina mo le soga alu. Ua e vaai la i ai le lou alu ma e faatasinaina ia le suafa o le aiga. Ma e faapea atu i le afioga i le alii Palemia, e te lua tutusa ma le Palemia. Lea ua aumai ia le tofalaiga suli o le suafa o Salā. A. O le a la sou faalogo atu i ai tagata i le mea lea? A. O le a sou tou faafofoga atu i le mea lea ua aumai ai le tofalaiga a suli ma feoi o le suafa o Salā? A. O le mea ou te faafetai ai, o lea ua aumai manino, e le na pau lea o le tagata na aumaia le vaega lea. Lea ua matuai fai, na aumai muamua lava le faasalalauga muamua i le tautai ae. Lea na aumai muamua ai, ae le amanaia, o le latou aumai, ia a lea sau aoao o Salā Pulotu a Kenetau. E fai e leai se sootaga. E i ai le sootaga lea na tago tau mai, tau mai ai loa ma lona tama moi. Ae manatua lelei, e leai ma sona tama na faalagia na matafi a, na o tagoai matafi a na tau mai. A, lea la ua oo mai loa ina ua oo oo mai totonu i le mea lea, lea la, a o le mea e faafetai ai, o lea ua ua aumai le tofalaiga a le tama matua, a, o Salā matua, a o lea e tea ai le, le, le uluga le O lea matuai tea lava, se o faafofoga mai i le tea o le tagata lea i lana tali i se toeaina. Ae ou te faafetai e to lou pulou i le, a, i lau Afioga Salā matua, a, leaga e tatau ona aoai lelei taifau ia ua, taifau se ia, tagata se ia ma le, a, ua le iloa po o fea ka feseseai ai, lea ua faatasinaina le suafa. Le gata o le suafa a o ai, a o mea totino a aiga, lea e faatasina le tagata lea. Ae ou te faafetai i lau Afioga Salamatua, ua tatala le io auafa, o le a le io auafa? Faamalamalama mai loa i i. A, lea ua e tatala le faamalamalamaaga o le mataupu a o lea e sila mai mo le atu, lea foi ua toe avatu i le polokalame i le taeao lenei, ia silasila i ai le atunuu i le mea lea tau o le alu pogisa soli tulafono i matai ma suafa matai e faamemelo i ai aiga. Lea la ua outou faafofoga i ai. Ae se i outou faafofoga i le tali a le tagata sa sa tali atu ai i si toeaina. Oi, ioe. E taua foi lava la lou tali atu i le toeaina lenei. E le o maua tonu foi lava la lona suafa, but maybe he's another Salah. Ioe, ona o lea ua i ai nisi foi lava o outou sa valaau mai ma i ai foi lava nisi o outou sa lafo mai le kalipe a le toeaina lenei. Ou te le manao la e faaleaga se tagata o le matou aiga. Ou te momoli atu ai lava le faafetai tele i le aumaiga foi lava i luga o lenei mataupu e lenei foi lava toeaina pei o lau au talitonu ma lau au faalogologo atu, tele vaega e le o manino ma malamalama i ai i le toeaina lea. Ia pei lava o lea e maua atu e nofo i Ausetalia. Leaga o le aualii ia o lo o faia ia mea faapenei, e nonofo lava a le o Niu Sila o Ausetalia. Ia, o tagata foi nei o le FAST, o le mea lea ou te faanoanoa i ai, ona o nisi foi lava o i latou sa matou faasoa ma matou talanoa analeila, ua fetagofi foi lava faapolokiki ia mea lenei a le matou aiga. Ioe. Ona o latou uma lava o le FAST, ua le mafai, le fiafia ona o le a? O le impact lea ua fai e le tatou polokalame i le faasaoina o latou mea sese o lo o faia e le faigamalo. Lea la ua omai ai lava e taumafai ai lava e popo i lalo ia lenei tagata ma le tatou polokalame. Ona o le a? O le le fiafia i mea moni ma le faamaoni lea e avatu i luga i le tatou polokalame ona o ai lava lea e sue ma taumafai lava e sue se mea e faaleaga ai lava le tatou polokalame. For me, for speaking up, for speaking the truth, nothing but the truth. So help me God. The way, ioe. E tāua foi lava la lou tali atu i le toeaina lenei. E le o maua tonu foi lava la lona suafa, but maybe he's another Salah. Help me God. Koe vai le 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 kamaro. Ah, in the help me God. Ioe. Lea ua outou faafofoga mai ai. Ah, fai mai le tala tagata. Ah, na ia na faailoa mai i e le tagata iā ia le mataupu lea. Ah, lea ua aumai lana faasea ma faapolokiki mai e kānaka le, le, le faatuatua i le Atua Samoa le FAST. Ia mautinoa lelei le mataupu lea e talanoa mai kānaka. Lea ua faasao atu e le tama lea. Fai mai lana tala, o tagata lea pei e mafuta, pei e, o la e mafuta mai Melbourne po o Australia. Mea muamua Pulotu ia e malamalama i le mataupu lea. O le tama lea o Salā lea matua, lea na saunoa atu ia te oe, o la e alaala i Samoa. O le lauano foi. Aua nei, aua lava ne i e pepeloa le atunuu, o le, o oe e te le o malamalama i tagata le nofo i Samoa. Lea fai fai mai, na e vili i Samoa ananafi ma e talanoa i anafi, ia e latou te le iloa le toeaina lea. Aua ne i galo ia te oe, o le afioga ia Salamatua Lauano, lea e nofo i Samoa i le taimi lenei. Lea e fai nuu, o ia foi lea e tautua, lea e silafia uma e le auvaa. Lea la ua e fai mai nei, masalo se tagata e nofo i Niu Sila, Ausetalia po o Niu Sila, ae ua faapolokiki e le FAST le faiga o mea ia. Ae ua e le tali mai ai ona e te alofa i le tagata o lo outou aiga. Nisi foi na e talanoa mai, na i ai nisi o na fai atu ia te oe, a, o lou aiga, a, e pepelo toeaina, lea ua tau atu ia te oe, o mea uma na saunoa i ai le tama lea, mea tonu lava na lea ua e, a, lea la ua e fiki ai loa, ma iloa e te leai ma se sootaga, ma e nofo fua ma tau mai ai lea, ma e tau mai ai fua le, le, ia le, a foi le igoa, ia le, le FAST. A, leai e le o le FAST lea e foi, o lea e tau faia le mea lea, o oe le tagata lea e tau avatu ai le fa, a, le, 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 le aoaoga, aua e te toe lotea le suafa Salā e te le tau ai. A, aua e te lotea le suafa Salā, leaga e te le tau le suafa Salā. A, lea foi la ua e faapea mai, a, faamalie mai mo le, i lou aiga, fai mai, E leai se mea, o na te faia le mea lelei mo lou, faalogo le isi upu gaga, mai, o lea ou te faia mea lelei mo lou aiga. E lelei lo outou faafofoga i upu a tautala le tagata lea, mai, ia, o lea ou te faia mea lelei mo lou aiga, ou te tautala atu i le faigamalo lea le, e, ua outou vaai, se i faafofoga mai si ou matua le vaega lea, ina ia manino ai lelei le tatou mataupu. O le a le galuega a lenei tagata o lo o faia? Faaeaea le aiga. O le a le galuega a lenei tagata o faia? Speaking up the truth, nothing but the truth. Holding the government accountable. I latou mea piopio o lo o faia, ua tele le numera o tagata matitiva i totonu o Samoa. O le a le tou mea lea e fai? Tou te fiafia i mea ia o lo o fai e le Faigamalo, mea piopio e le Faigamalo, le ala lena lea tou te taumafai ai lava e sue ni mea e taofia ai lenei tagata from speaking up ma le tatou polokalame. Ae tou te le autilotilo, ma autilotilo i o i le Faigamalo i latou mea ia o lo o faia, i latou polomisi e tele ma le tele, e leai ma se mea e tasi ua faatinoina. tupe ua tufa mai ma tupe ua toe taofia, tagata safata ua le maua latou tupe ma le tele, ma le tele o mea piopio ua fai e le faigamalo a le tou pati o le FAST. A o le a le galuega a lenei tagata o lo o faia? E le o faia se galuega, I'm not a criminal, e le o faia se galuega e matuai tauleaga ai ia le tatou afioaga ma le tatou aiga. Leai ma se mea e faapena o lo o faia. O lea lava e faia lava le mea moni ma le faamaoni i lau galuega as a tagata faasalalau. O le avatu lea o le mea moni ma le faamaoni. Fesoasoani, holding the government accountable i mea ia piopio o lo o faia, ua matitiva tele ai nai tatou tagata, ua tele ai ma maualuga le soifuaga, le tau o le soifuaga i totonu o si tatou atunuu. But it seems like some of you, ona o le issue lenei o le taulagolago o le faatuatua le Atua Samoa ua tasi, lea la ua outou faapolokiki ai foi lava i le mea le mataupu lenei a le matou aiga. O le a le galuega a lenei tagata o lo o faia? Ia ko faafofoga la i ai mo le a. Lea ua matuai faailoa mai lava e kāgaka i le atunuu le matua pepelo silisili. A. O le fesili lea o faafofoga mai a Lauvaa. Ia, lea ua tou faafofoga i ai, Kuala Masala, foi le mamalu ia Tevaga mai Fale ma le mamalu ia Salemuliaga. Lea ua fesiligia, o le a so outou silasila mai i mea a le tagata lea le fai, a lou tagata lea fai. Lea e fai mai tagata, o ia lea na te faaeaeaina le aiga ma le nuu. Kou silasila i ai. Kou silasila totoa i upu ia na tautala i ai le tagata lea. Lea, o le a sau mea na fai i totonu o le tatou nuu? O au lea ou te faaeaeaina outou. O le fesili, o le a le faaeaea lea e talanoa le tagata lea? O le a le faaeaea lea e talanoa ai le tagata lea ma le tele o vaega lea na gaoia? O ai sa tau i upu i tupe ia? Fea sau ai? O i, o i le auvaa. O ia, o ai, o tagata, o i sau le auvaa. Ua tau valea. O upu, o upu na, i tupe gaoi a le tagata lea, o ai le itumalo, o ai le nuu sa i ai? Tasi lava le, tasi lava le tala tagata e sau mai le auvaa. Sau mai le auvaa. Tasi lava le tala tagata. Tasi lava, pei ona fai atu Samoa, e ala ona avatua mea ia, leaga o le pine lea e faailoa atu ai i lo outou afioaga le matua pepelo. A lea ua avatua ia le, le matua i le gaogasa le tupe gaoi. Tupe gaoi a tagata, oi e tau, e le tau ai ia tagata, e tau ai e, e tau ai le afioaga. Lea ua aumai le finagalo ia a se foi e tuua i le nuu, a, po o se tagata matua foi le afioga Salamatua i le nuu, le afioaga. O le a so outou tali au faalogo i Lea ua fai mai, e leai sana mea sese o fai, o ia lea e a, e faailoa le mea moni iā Samoa. Lea foi ua lalau le mativa. O le a se silasila o le ta, le tou afioaga, o lena e tamaoaiga lo outou afioaga i tapenaga a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, le faigamalo lea e i ai nei. A o le a le, a o le a le sa'i lea e sa'i ai i i? O i ai sona sao i totonu o le auvaa? A, o le fesili lava lea e tulai mai, o i ai se sao o le tagata lea i totonu o le afioaga o fai sana mea i le taimi lenei? Lea e fai mai, o le tamā lea na saunoa mai e alaala i Samoa. Ua vaai e malamalama le tagata lea i Samoa, ae le malamalama le tagata lea e nofo i fafo ma taufaaleaga ma le tele o tupe gaoi la e oo mai le taimi lenei. Faamolemole ia le afioaga, o lea e tulituli tagata ia ma latou tupe, na gaoi e, e, e tagata. O le a la le mea lea e talanoa mai ai? Vaai la ua oo lava i le, na aumai le faipule o Safata, le afioga ia Tuia, lea e manuia le latou faiga, le latou itumalo i le 10 miliona. A o le a se mea lea e talanoa mai le alii lea? Fai mai e le o maua se tupe a Safata. O le a lea ituaiga taufaaleaga? O se mea lea e maua ai se toafilemu ma se lelei o se nuu? Leai. Le afioaga o Leauvaa, ua silasila mai la le tagata lea. Ae e i ai vaega taua na ou puea mai i saunoaga a si tama ia Salamatua, o lea e tau sue po o ai tonu le suli e sau ai. Aua o lana tala lea sa talanoa mai ananafi i lana polokalame, o ia e sau ma le suli o Salamatua Aleka. Ia pei ona fai atu, o Aleka le uso o Tagapakeka, e sau mai lalo le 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 aleka a lea na na o ia le ia le ia le sami a ia le ami a a ia a mai eka ma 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 kiaʻi aku i o le pū o le a ia o le au le au le teueta. Lea la pei o fai aku gagā gagā ale no ma lea foi le ka mamoe o le lilo aleka. Lea la ua toe osooso mai ai i i, ona ua, ua faagiga faagiga le igoa lea ua sau sao a, o lona tama Aleka o Sala, o lona aiga sau mai ia, ia Aleka. Ia tou vaai la i ai. Lea la ua sau nei, o le a la tala, o ia lea na te taumafai lea e faasaosao le itu, le a foi, le faigamalo. Le tatou nuu e le auvaa, o a mea e faasaosao a le tagata lea? Le a sa outou silasila mai i le manuse lea le iloa po o fea sona faasinomaga i totonu o le auvaa, a sau tauvalea ai le suafa o Sala aemaise ai le auvale ia latou te faalagilagia le suafa o Sala. E tutusa lelei le suafa lea o Sala ma le suafa lea o Lealailepule. E leai se sootaga o Lealailepule Limoni i totonu o Vaitele. Manatua lelei, na faatau le fanua o le aiga lea i fea? I uta i Alafua. Feola ma nonofo mai i ina, faatau loa le fanua o Limoni i totonu o Vaitele, e leai se piitaga, ae ona o le susu lea o le toalua o Sailele, lea na mafua ai ona nofonofo lava faamatai loa le toi Aukuso. Lea la, tou vaai lea tou faamata ia o le a, ua maua mai le taase, lea la ua tau feai, a. E tutusa lelei ma le matai lea, mea lena ou te le taua ai le matai lea o matou itumalo o Lealailepule, leaga e le, e le tau i ai. E leai sona aiga i totonu, totonu o le o Vaitele. O le 100,000 lena na gaoi e Limoni mai le malae vaalele, tasi lena vaega na see ai le, le, le itumalo. Tele ai tupe mai a, tupe a tagata faamatai. A, e tutusa lelei la le matai lena ma le matai le matai Limoni i Vaitele. Lea la ua tau atu ma aumai le finagalo ia o le afioaga foi o ia. O le tagata lea sa ou faamatala atua a o ia tagata e le nofo i Ausetalia. Tama lea. Lea. Fai ana faasalalauga. Lea faafofoga mai. Lea e alaala i Samoa. Lea e alaala i Samoa. Vili lo tou aiga i Samoa, o la e fesiligia e le tama lea, tagata o lou aiga, po o fea ke, po o fea le mea na e komo atu ai i totonu. A, la e fai mai, o fea na komo mai ai le alii lea i totonu, a. Lea ua alu faalagilagi mai o, ae le lelei se faa-Samoa, le, e tau ganu pagupanu mai, a o le ganu pagupanu sa aoga ai i aoga tulaga lua. Alu loa i luga e a, ua le, la ua fia alefia loa ia. A ua le mafai ona tusi le api aisea, leaga foi e le i aoao ai, pei o, o uso ia fanau moi lea ma tasi. Na aoao lelei, tausi lelei matua, lea e oo mai le taimi lenei, ua ala nei la, a, lea ua pei o se mea valea i luga o le eleele, a, lea ua fai atu ai, oi, a faapea o oe le sui o, o, ia, sau e alu e, a, alu e Samoa. O le manino o le saunoaga, e te tu loa i Samoa, ia, uma le taimi na e alu atu i Samoa, tau maua se avanoa foi lele ua agai ke, a, sa lua Samoa ma le toalua i le taimi lena e, e te alu atu i Samoa, ia, alu atu e ia lou sekeni foi o toafa, a, avatu tupe ma avatu ni fesoasoani. Taimi lenei, na o lou oo i Samoa, ia, mau loa mau, a, ma lau lua i le, a, i, i, i le pauaea, ia, na e, o, ia, ioe, fai atu ai foi, ua manatua tama ia, a, e oo loa i Samoa, ua uma le manogi. Tama lea le manogi e elo atu ai i Niu Sila e le i oo i Samoa. Tulou lava. Tama ia e, aua foi e le, ua manatua tama ia, o lea e feofeoai solo, le iloa solo le mea e nonofo ai, le nofo mautu, a. A lea la ua tau atu ia te oe, ia, le poloaiga lena a le aiga, e te alu atu loa i Samoa, ia, le isi lea vaega ua toe aumaia, se i tilotilo lou le mafaufau ma lou pepelo kuluku gaoi. Trespass. Pepelo, pepelo. Ku'i loa, ku'i loa. Kua'i fuapua lea ka maika'i. Ku vaai au, a, pei o le tagata e maua, pei o le tagata la e maua se mea. So se tagata e vaivai i le aoaoga, e alu e fai ana teuga, tou te iloa le mea lena lea ua tele i luga o le Facebook. A. O isi tagata e leai la e atoatoa vae, ae matuai fusi lava le vae foi lea i tua, a, ae sau le wheelchair. Ae seiloga e faapao atu se mea faatoa tunuga le atoa. Mea tonu lava lea Felelia. Sau ma le suti lelei, a, pei o la e moi le suti lea e sau mai, a, sau ma le matua lelei o le, ae galo ai, lea ua outou maimoa atu lava Samoa. Ua matua pepelo. Lea ko le mea tonu lea e fai e le tagata lea. E ala ona ou talanoa pea ma ou talanoa pea i le tagata lea, leaga o lea foi e talanoa mai le tagata, e le o i ai se lumanai manuia e tau tosina i ai lagona o tagata e moi mea e talanoa ai. Ma e le o vaai foi maka o tagata nei i mea la e tupu mai Samoa, e pei o tatou e ia tatou ilamutu e matamata pea i Samoa i aso uma. Ae o le talanoa mai la lea o le tagata o la e tau sue se mea e nofo ai, ua tipe le toalua, a la ua fai lana pisinisi fou lea, o le faatau o le faguu i aso gafua uma. A, e ua ivae ma, ma ua i le ulu. Mea la na ua faapea ko vai foliga. Na, lea la foi sau a tau fai faapepelo nai tagata. Ko vai le, le isi ana tala lea na fai si aiga le leo, a, fai mai le, fai mai le tala tagata na fai si aiga na i le aso na latou ai, a, i le, a, e le, a, fai mai le tala tagata sa fai si aiga. E, e mafai ona togitogi le seleni ae faagaoioi ai le visa. A, so ua vaai lea i le, a, si aiga na can be a system, a, otherwise te i ua lipoti e se tagata ae le i, e le i totonu o le system. Ua e vaai i ai le, a, le gaugau o le tagata e gaoi tupe a le tagata, ae la, e manao e togitogi atu, manatua le taimi lava lea na tupu ai mea ia, na le maua e tupe nei e le tagata i mea tau mai lea ua i Samoa. Tau mai Samoa. A vili atu i Samoa fai mai, na e loka i na e lou ofisa. A fai atu ai lea, lea se, lea e faafofoga mai fale. E fai atu ai fai mai, na e loka i le ofisa. Ae siaki atu i o le, le oma na fea. Ae fai mai ia, e le o i ai i lou igoa i le lisi. E le o i ai lou igoa i le lisi. A lea ua, a fai atu ai fai mai, e le iloa le vaega lena le matou, le matou a, a. Ko vaai le, le, le tagata pepelo. Fai mai, ui atu vaega lena, latou te le iloa le umi o le matou, a, matou a ia matou te nofo i pito lea, ae i ai lava la ua, ua ID o le tagata, ko vaai le tagata pepelo. A, uma na pepelo se tama o, o, o Fuimaogo, ae toe oso mai pepelo ia, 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 le aso lea fai mai, lau fesili atu Fuimaogo, fea la i ai le imeli o mea a matou e ave i totonu? A. O ia le tau faleaga. Pepelo. Fai mai e tau Fuimaogo i Salani. Isa. E kau ko. E kau ko. Faafofoga. O ke whaamālulu au pe a whaapea o pa'i lou suafa. Oh, but I want to drift over, I don't want to drift. So, so what's happening now is that lou mga lafo ku ia pepa lau whaanga. O lafo mai a. Ia lafo ku o ko whai. Leai se mea. Leai se mea whai, leai Pau o le mea manga o ia, ia tamari. So you're probably Aumai le email se iloa po o le pe mo'i. Leaga lafo ku last Friday. So you're probably Mai mai faamaoniga o mea na e ave le immigration o ke Right now I had to go to a meeting. O le mea lea ua fai o fai atu e le mafai atu le maita'i le vili mai o ke le iloa po o le maita'i le vili mai kia. Oi. O le mea fai, e le E fai la la miti ma la au lafu One mau. mea o company code matou matou reference e faaaoga i le ofisa. Oi vai. E le mafai ona Show me Le leaga sau le email, e alu atu le Show me le email ia oe Leai, e fai luga online. Ma lafo i o le physical copies e ave i o. E leai ma se mea o e O ia le tau faleaga. Le o ke le le fai. Pepelo. Fai mai e tau Fuimaogo i Salani. O tau ko mai. Isa. O le tau koa le tamaloa. Mo le tau koa le kaka pala'i ua maua le kulimagu. Ko vai lai le ituaiga mea. A fafo a o faafofoga mai lau vaa. Se i tou silasila ifo i a le faakasinaina le gaoi o le tagata ae tau ai le afioaga. A lea ua lea ua fai atu sao lava le afioga i le a i le suafa aumai mai la faamaoniga aumai le imeli a se i se i sue i po o fea tonu. Le a le tala lea ua faafofoga i ai. O la e o le system a le a la e o le system lea foi ia tou mea uma lea ua vaai le pepelo. O ai la e talitonu i lea tagata? E oo mai le taimi nei, o tala uma Pulotu e fai ana i le faigamalo, le Atua la e faafofoga mai e leai ma se mea ou te talitonu ai. Ma aua ne i galo Samoa le tala lea ua avatua i le mea lenei. O le mea lea na ou talanoa atu i le tulaga lea na i ai lea e talanoa ai Pulotu. E pau le mea lea e gaua Pulotu e fai, o le fia toe agai atu o latou e toe, ia sailele, ina ia fai le Malo. O le vaega tonu lea lea ua aumai ai limo, o limogi le toatasi lea ua ia fafauina le mea lea. Tagata, ai mamoe, mai fea, o le le antapeni ai peni lea la, lea ua latou tutū faatasi e taumafai ina ia faavevesi le atunuu ina ia toe faasao atu. Manatua le tala mai fea a mataifale lana fanau le a fai mai o le masina lenei e toe o ai totonu ia ia le HRPP e taitai Malo. Fai mai fai mai le Atua. Kou vaai i le tala tagata e tutusa lelei le mafaufau o le tagata lea mai fea ma le mafaufau o le ai tagata lea. No. Faaigoa ia ia tagata. Kou vaai i le matua pepelo lea tauanau atu si uso ma si ona toalua a. Ae aua na fai lana tala ma faaleaga ai le tamaliiaga o se tamalii. Lea la ua maua le tulimanu, fai atu loa ma le, ma le, a, le faletua o, a lea na taua mai luga lau, lau polokalame, tau toe ka ula ua ko vai le tagata ua matuai pala le a, le fuae, tulou. Ua laki le faafetai le tamalii lea a finau atu e aumai le faamaumauga ae le tali mai. A manu o le taimi lena, ua agaga tasi a le tui ave a le a pau lava le tali fai ia, na self defense, gaoi a pau lava na mea e ave gaoi e ioe, a ia ave matuai lea la e feiloai feiloai a Tuulu tatou tai ifo a a lea na alu atu Tuulu mea tonu lava lea e mafua mai mo le tagata e a e sailiili taufaaleaga i le a faigamalo. E ui i lea, pau lea lau fautuaga ia i latou ia e lagolago i mea ia, aua ne i ai se taimi e maimau i lo outou soifua, leaga lea ua, le a lea ua avatua le tele o faamaoniga, tele o mea pepelo ma mea a eleelea lea sa fai e le tagata. E leai la se isi e toe talitonu i ai. Leai ma se isi e toe talitonu i ai i nei mea. Pau lava lea o lau fautuaga, aua le toe faamaimau sou, e i ai tagata ia te a, Na ou vaai atu ai i le isi latou faleaga, a, e i ai isi tagata lea ou te vaai atu i latou faleaga, e pei e faasaosao mai ia te au, a, ae laga la ou te suega atu, ia, ou te vaai atu la, ia, e fiu e loka le profile, ia lea ou te tali atu i oe, a. Le isi la lea vaega ou te, ou te fia ata tele i le faasoa lea, a, se i toe faafofoga mai au. It is right in us. E le mafai e se isi ona aveesea. O le mea ia ta faamaoni le va lea ma le Atua, e tali mai lava le Atua ia te oe i so o se mea e te manao ai, pe a e talitonu ai. O le mafuaaga foi lena o lou faamanatu pea o le Faamasinoga lea i le aso 2 o Fepuari. Ou te amene i suafa Iesu, e loka le Palemia ma lana vaega, ma toe aveese e le Atua ia, ia, ia tagata solitulafono ua latou faataualea le Atua i le lalolagi, ae toe aumai auauna na manuia le tofa a le Atua, se i tatala mai manuia lea, le, le manao e manuia ai tatou i le kola, pilega, mea uma. E le toe faamoemoe se lafoga a faifeau e musu e totogi, ae saili e latou pei ona saili e Donald Trump ia manuia mo ona tagata. Ae. Fea la o i ai le, le, a, fea, lea lea ou talanoa atu ia oe lea, tagata ma, ma, ma le mataifale lea. Fea la o i ai le mea na avatu e le Atua ia te oe? A, fea la o i ai outou mau ia na aumai? Fea o i ai? Fea o i ai o fai ai lau tautinoga lea toeitiiti faa-20 na fai tou tautinoga. Lea foi na e toe sau faatoa e toe paupau mai foi i talaatu afe fai mai, ia, o Ianuari, o le masina lea te mai, o Ianuari lea, o Iulai lenei, o le a tatou vaai ai, o le a toe sau sailiili e taitai le Malo. Fea la o i ai tou mea ia? Fea o i ai faamaonia tou tala ia ma tou mea pepelo ia aumai nei? Lea ua ou tau atu, e leai se mea e toe tupu faapena. Le Atua, e le toe tu mai se HRPP i totonu o le tatou atunuu. Ua motu le pau falaoa a le HRPP ma e le toe soso i faiga palota. Ko vaai le mea lea ua o le HRPP e fai. La ua sosofa Safata. O le a se latou se latou naunautaiga e fia ave se latou mau e le talia, vagana le faamasino lea o Simativa i nofo foi ma Simativa ma toe toso mai le mea. A o le mea ia, e le taitai talia i le faamasinoga le o e ave ni latou mau ae leai se latou itu na alu i le palota. Leai se isi na alu i le palota. Lea foi ua vaai atu ia Leleua, ia ou te iloa la matua ua finagalo foi Leleua ia e ia ave lana faaaloalo ia i le tulaga e pei ona i ai ia atu ia. A o outou le HRPP, O le tou mea valea lea na sao muamua ia Toelupe, lea foi toe sao ia, a, ae pupula ai pea maka o Faamasino Sili. E matuai ilikaka lau vaai faamolemole le atunuu i lea tuaiga faamasino. E tatau ona tatou o e fai le mea lea e fai e isi atunuu o le lalolagi. Faakonekarate, faakonekarate ia faamasino. A, leaga o i ina la tatou iloa ai le faamasino faamaoni. Tou vaai i le mea lea matautia lea e fai e faamasino. La ua fai e le faamasino lea, o ia e pule aoao i le mea uma nei. E tusa lava pe sese, e fai. Tou vaai i le sese o le mea lea, e matua sese, sese, sese le mea lea ua pau ai Toelupe. Lea ua toe fia masina talu ona uma atu a lea faatoa lau le iuga o tagata ia. Aisea le mea na le fai ai i le taimi o le case a a Lauofo ma le, o le mea pito sili lea na matuai manuleaga ai totonu o le faamasinoga. A o lea na fai e le tagata lea. Lea na fai e le mea foi, mea Samoa, mea tonu lava na, na ina le tu si mativa. Manatua lea, tulou lava Papalii John Tamalelagi. Sa tatau ona ave le ulugalii lea e ave le faamasinoga ona e tuga upu. Lalau le a? Lalau le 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 piopio o le faamasino sili, lalau le a, leai se e le taualoa, leai se vaivai gaoi. A o le a le ta simativa na fai i le aso lea na avatu ai? Fai mai na te le amanaia ia mea. Oso atu ai tua sailele pigi le mea ma sailele aua ne i e ua na ave se tagi taimi nei la e e oo mai le taimi o la e tau la e ai totonu i o le ulugalii lea pe ana ave se tagi leaga musu le tamaloa e ave le tagi leaga o manu ia sailele feoai. A o lea ua ou tau atu tatou faigamalo le 2/3 kiligi ese ai loa tagata na mai ina. Aemaise leaga o taga o le tamaloa lea o Simativa lea la oti ai le tatou faigamalo. Mea moni a o a lava mea a le HRPP e ave i le faamasinoga e mautinoa ai Malo. A ave foi e le HRPP le mataupu lea Safata, e i ai lou talitonuga e pau foi Tuia. Leaga foi lea ua tatou vaai i le piopio lea o sau nei. Tou vaai lea ua uma ona lau le iuga fia masina a lea faatoa oso nei le le faamasino lau le faasalaga o tagata ia na molimau. Ae aisea na le loka ai tagata ia na ave ai le latou tusi saisai. Ia, a, ko i e iloa ai le matua lea, tusa lelei lava le, le faamasino lea. A, ou te iloa o le mea e oo i ituaiga faamasino faapenei, a le elo i luga o le eleele, o tala sao lava, a, a le magogi leaga i luga o le eleele, aisea? Leaga lea e silasila mai le Atua Silisili Ese i auala piopio ma le palapala. Ioe. A le manogi leaga la i luga o le eleele, lea ua fai atu, leaga o o i le fale faamasino, e ave i ai na o mea tonu ma mea moni. E ala ona ou fai atu, ma ou te talanoa pea, talanoa pea i le mea lea na o atu ai le HRPP e fai le latou tagi, ae leai se sootaga o le HRPP ma Falealili. Ae se aga le fai e Simativa le mea na fai i i, tau na fai o ia ai? Ia Lauofo ma Toamata Nora, aisea? Ae tutusa lelei case nei. Lea la ua tatou iloa i ina, ua talia e le tamaloa le talosaga a le HRPP. Lea la ua sau loa sili atu le HRPP. Sau loa na faaiuga, le omai molimau, ae faamalo ai loa le fasipepa. Faafaiaina ai loa Toelupe i le fasipepa. Ia outou vaai i ai. E ao ona ou avatu ma faamanatu atu pea le mea lea e tulai mai, a le aveesea faamasino ia, Samoa ou te tau atu e matua oti atoa tatou i faamasino ia ua i nei. Mai se le Faamasino Sili, ua tatau ona vave fai se fuafuaga ae aveese. Leaga o lea ua matua tauvalea ai le atunuu. A, matua ova, ova atu ma le leaga faia o le mea lea i ai, ia ma ua tauvalea atili le atunuu. A, toe avatu le tatou malologa laitiiti lea. MK Pepper Shop. Ai se toe faatali ai, lea ua i totonu o tatou ai o Kuiniselani i le pitonuu o Red Bank Plain, po o le tuatusi o le shop number 2A 319 dash 321 i Red Bank Plain, se fale o Tiulu, oka oka e, lea ua matuai faamautuina le tele o vaega mo le manaomia aemaise le ituaiga oti faaonaponei e te finagalo i ai. Suo mai, aua lava ne i galo ia te oe le fale o Tiulu lea a le MK Papa Shop. Ah, lea ua matuai gasolo mai ai le toatele o le tatou atunuu aemaise foi alo ma fanau o le atunuu i so o se ituaiga sky lava. Aua te pule, pau lava lea o le vaega e manaomia ai oe, na o lou susu mai lava, faasino loa po o le a tonu le style e te sitaili ai, seia matou faia le fatuaiga tausi o le tautua atu i le atunuu. Susu mai loa, tala mai ao, matou te faatali ma auauna mo oe le atunuu pele i so o se vaega i le tatou tuatusi lena i le shop number 2A 319 3, 2, 1. Susu mai! MK, MK, e fia le tau a le tatou o Tiulu. O ne galo atu e, susu mai loa, tala mai ao la matou faatali mo oe, matou auauna atu, tautua atu oe i so o se vaega e manaomia ai le matou auaunaga. Ia, o le galo le tatou fale tiulu lena, ia, o lo o faapena ona tautuaina oe Samoa i so o se taimi. Faatalofa atu i lau Afioga ia Tagaloa Sa Junior ma le aufaigaluega i lenei vaega o le tatou polokalame. I lena tasi lena vaega, faatalofa atu ia Sui Colin, se i avatu muamua faatalofa, ia manaia foi lea tatou taeao. Faatalofa atu ia Lositua, talofa lava Lositua, outou uma mafuta mai, aemaise foi Loretta Toleafoa, malo lava Toreka Toleafoa. Ia, e faatalofa atu i si ou uso a ia Luatua le mafuta mai, Ami Kale Popilagi. Ou te iloa pau lea o le tagata e, i si ou uso ia Luatua, a, e pau lea o le tagata na tau silafia ia le kamamogi lava o tagata, aua e tulou foi ia, o Isa Leimoa e i ai ia Aleka, a, Aleka, a, ioe, o i tonu a e nofo ai le tamamogi a o le tagata lea o Kalaka. Masalo pe iloa si ou uso ia, ioe, ia Pila, ia Luatua Pilagi, faatalofa atu Pilagi, ia ou toe faatalofa atu si ou uso ia Faaua Fataape. A, talofa lava Faaua Fataape, momoli atu alofaaga mo oe, aemaise foi Lositua, Ami, a, Kalepo, Pilagi, Faatupu Magele Too, ia malo, malo lava le faamafuta mai Faatupu Magele Too, faatalofa atu. Ei Aone, auoi, talofa lava ei Aone, faafetai lava, auoi Puloku aiga gaoi faapena uma le le saiso pau mafiafia. Malo lava ei One, fa good morning atu ia te oe, ia toe faatalofa atu ia le uso ia Tuiloma Tanu Marvis, faafetai tele lava mafuta mai aemaise foi le fetalaiga ia Levaopolo Levaula Malo Tevale Wright, ia i lenei vaega. Malo le mafuta mai, aemaise foi Faatonu Tofa, o fea e alu ngā taua nei le ia faipule tolu, a o lea ua mou atu lava le malo, faafetai tele a. Ia, faatalofa atu foi ia Masaniai Sophie Andrew, talofa lava le Masaniai, good morning, malo. Losi Papalii, e lokele faavalevalea lava tagata, faatalofa atu Losi Papalii, ia momoli atu alofaaga mo oe, si tuafafine mafuta mai Niu Sila, fea e nofo ai, talofa lava Losi. Erika Faumuina, talofa Erika Faumuina, nei vaega o le taeao, aemaise foi faatalofa atu ia ma Matalele Melford, talofa lava Matalele Melford, Losi Tua, faatalofa atu Safata Meafou, malo galu e siaki falemai, faafetai tele lava Safata Meafou, Faatupu Magele Too, Losi Papalii, faatalofa atu, ia aemaise foi le Tiu a Lam, malo. Sagele Kalepo, faatalofa atu, le atogie, leva na tauga sasa i lalo gifo pulou ai. Faatalofa atu ia i lau afioga ia le atogie, faafetai tele. Logo Paina Tuala, malo soifua manuia Logo Paina Tuala, faatalofa atu i le afioga ia Leota, ia Jerry Faalogou, Ia, sa fai lata vaega faafetai tele mafuta mai i le Malo o Amerika. Siusiu talo papa, fa good morning atu, faafetai tele mo le fa good morning i lenei vaega o le taeao. Etevise Wilson, malo, malo Etevise Wilson, fa good morning atu, malo lava le soifua. Rose Tupuola, talofa lava Rose Tupuola, faatalofa atu i lenei vaega o le taeao, ia aemaise foi ia oe ma le aiga. Malo tau mataafa, malo, malo lava le le mafuta mai ma a lagolago mai a faafetai tele a a Lili Semisi a a Taimlua Leatigaga faatalofa atu a Lili Semisi faafetai tele Talepau Solomona malo faafetai tele Talepau Solomona Faatonu Tofa Lino Ioane ma i latou o le mafuta mai i lenei vaega Gapelu Esa Fatuafe a faatalofa atu aemaise foi latou i luga a upega tafailagi pei ona i ai foi ia a Malia Tunaepota, talofa lava, so, leva na e alu, a Malia Tunaepota, momoli atu alofaaga mo oe i Amerika ma si ou aiga ma nai ou alo, faafetai tele mafuta mai, aemaise foi ia Faleiva, malo lava Faleiva, a Fale Natapu, talofa lava Fale Natapu, a pule i le tatou meta, aemaise foi George Iosefa, malo lava George Iosefa, ia, faatalofa atu foi ia, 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 Rando, a, Randa Wright, a, se po sa'o le, a, Randa Wright, malo, a, Malia Tinaepota, faatalofa atu, aemaise foi ia Loma Isaako, faatalofa atu, Loma Isaako, ia, malo soifua manuia, a, Evo Lave, Sili Alasana, ia, aemaise foi Lita Tiaivale, si o tuafafine mafuta mai, momoli atu alofaaga ia Mom ia Seta lenei vaega, Satelite Ioapo, ia, malo lava mafuta mai, Malo foi lava le onosai. A, Malia Tunaepota, faafetai tele. Aemaise foi ia a, faatalofa atu ia te oe lea William Binabone, faafetai tele a William Binabone, Peggy Tevaga, malo, malo lava Peggy Tevaga, aemaise foi ia latou uma ai mafuta mai, oka, a, ia, malo lava, tala lelei Tupai, a, malo, aemaise foi ia Ricky Jones, faafetai tele Ricky Jones, ia e faatalofa atu foi ia Amelia Faamoana, a, Malo lava Amelia Faamoana, a Brute, faafetai tele, Lina Fanene, faafetai tele. A, ia, o nisi na o vaega o le tatou foi faasoa i lenei vaega o le taeao. Le isi vaega foi lea e matauina pea lava, a, pei ona fai atu i le tulaga foi lea sa, sa fai i totonu o le Palemene, sa leai se isi e toe gase, a, sa faalologo uma i le tulaga foi lele na i ai ia le, a, ia e oo lava i le vaega lea o Sailele sa matua latou gugu i totonu o le fonotaga. Peitai, ina ua omai loa i fafo, lea na ou faamatala atu e pei a o le lafu mai lea a Koi Aukuso, a, na o le tatala lava o loa, faapena uma le kamoe ma le tamaloa, a. Fola i mea faigofie ona e pepelo ai tagata. O le tulaga la lena, sala folafola i mea faigofie ona e pepelo ai tagata. A o le 300 miliona. A o le 300 miliona, a, foi lele ua, ua kelekele mau pepelo, ua galo i le, i le alii Palemia le ituaiga pepelo e talitonu i ai tagata ma le ituaiga pepelo e le toe talitonu i ai tagata. O le tulaga la lena, sala folafola i mea faigofie. Tasi lea vaega ua ala ona toe avatua le vaega lea, se i silasila mai le Afioga i le Palemia. Pei ona fai atu, o le Komiti lea o si o Peni Makai Peni, nofonofo solo leai se faiga galue, leai se e lauasa e, a, ia, e tele nofo ma faalaka keniti o le atunuu a o matou i o, a. E oo mai le taimi lenei, e le faigaluega. Pau lava le galuega lea e fai, lea ua alu fai le isi ana polokalame i le, pau ai lava mea na fai lea tagata, a. Ae ala ona ou talanoa atu pea, a, o lea na te faaosoa, o, o, o iloa ea e tagata nei o Makaipeni, o lea na te faaosoa le tagata sa avea ma Palemia. A. O malamalama ea le tagata lea o lea na te tau faavaleaina se tagata sa ave i ai le faatuatuaga a le atunuu. Ua silasila lai. O ana fesili ma tulaga faapena, lea ua outou silamaimoa tama, a, le atunuu, i mea lea ua, lea e lalafo, ua ou vaai i upu, a, ua le iloa e le Afioga i le Alii Palemia po o le a le ituaiga pepelo e talitonu ai le atunuu i ana folafolaga. O le pese lea e pese ai Sailele, lea e pepese uma ai i latou nei. A tou vaai foi ia Mauate ia, o le tala lea, sau ia Tagata, o le tala lea, Pepelo, sau ia Vaifea, o lea lava, o lea e foliga mai, e tasi lava le tagata lea e uua uma ua o lelo nei, tulou. Na o le toeaina lea. Tou vaai i le mea lea e sau nei, e oo foi ia, ia Makaipeli ia, o le pepelo lava lea e aumai. O mea uma e sau i le gutu o le tamaloa lea, lea e faamamaga mai ai taifau ia, le pamanu lea a Toia Tuso. O le a le tulaga e faafesagai ai ia Sailele ma, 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 ma Makaipeli, e matala mai loa le gutu o Sailele i le mea, e matala mai i le taeao le gutu o tagata. E matala mai i le taeao le gutu o Mauaki, e matala mai i le taeao le gutu o... A lea ua outou silasila i ai. Lea e lau mai e tagata le pepelo o le afioga i le alii Palemia. A lea ua matala vaaiga na aumai e polokalame lea le. A. O i lea ua atoa le maea o gutu o tagata ia. Tulou a le maimoa mai o le tatou atunuu. Tou silasila la Samoa i le vaega lea na uma lelei ona saunoa i ai le afioga i le alii Palemia i totonu o le Palemene, le upu lava lea pepelo. Aumai faamaumauga. Lea la ua sau i tua, ua pa atu ai le mea ua pei ua matuai manogi leaga uma ai lava le HRPP, le mea lava lea o le pepelo. A lea ua sau le tala, ua le iloa le tuaiga pepelo e talitonu ai le atunuu i le alii Palemia. Ua vaai le tele o lea tuaiga tuuaiga. Tele tele le tuuaiga lea ua fai e le tagata lea i le afioga i le alii Palemia. Pei lava ona ou fai atu Samoa, na ona avatu lava le tuutuualalo i le afioga i le alii Palemia, faamolemole, toe silasila ifo lava i le polokalame. Toe silasila ifo lava i le polokalame lea o i ina e tali ai manaoga o le tulaga sa fesiligia e le afioga i le Palemia i totonu o le Palemene. O i foi la a outou silasila i ai, o le a matua faaataata ai matuai faatumatinatila ai le tagata faufau leaga i le mu tinitini o le la pe a tali mai le afioga i le alii Palemia. Na. Ioe, toe faatalofa atu i si ou uso ia Fau Fataape, a, Sailele o oe o le kupu o pepelo, o le afioga i le Palemia, e leai ma se mea e pepelo, ioe. O le ala tonu lava lea lea ou te fai atu ai, o mea uma ia a o tapale mai le tatou faigamalo, o tau foufou mai le faigamalo, o le a le tala? O tou manatua le, le anava, anavatau o le tatou FAST i, lo, a, i le amataga lava, o ai lea sa tu i luma? O ai le tagata lea sa tu i luga aumai lana taufaaleaga? O Siliepa Tuioti. Le Minisita o Tupe faavalevalea na ave i e Sailele le Minisita o Tupe ona iloa e Sailele e faavalevalea. E puleaina ia. O le a la tala na fai? O lea ua folafola mai nei e le vaega lea o le a latou tufa le tai miliona i le atunuu. Mea muamua ia tala le tagata lea Tuioti. O lea foi ua folafola mai o le a maua penisione a tagata. O lea foi la, o le fesili, o fea e aumai ai e le vaega lea tupe tou vaai la i ai? O le a se tou silasila i ai? A na folo nei la le atunuu i outou taufaaleaga lea Siliepa Tuioti ma outou ia outou taoga ese. A na folo nei la le atunuu i mea ia outou fai nei, o le a se tulaga e tulai mai Samoa? O le a maua uma i tou manava tupe a le atunuu ae faatātā ai faapea le atunuu. Ae faafetai i le Atua ua tulai mai se toa manumanu o le atunuu, leaga e le i fa, e le i soifua mai Laauli a le Malietoa. Faafofoga mai, e le i soifua mai Laauli a le Malietoa, a ua leva ona fai pisinisi tuaa o ona tuaa. E soifua ae lava ma tupu ae le tama lea, o lo o maumea ma vaai tupe. Le ala foi lena ua tu mai ai i le taimi lenei, malamalama lelei ia Laauli a le Malietoa i le faasoasoaga o tupe. E tatau ona faamuamua tagata le tagolima ma lima vaivai. O le a le mea lea na sau ai Sailele Tonu? Sau, it's got nothing. Sau e leai se mea. Sau e sue lana, sue ana mea i totonu o le Malo. Fea nei la o i ai? Lea la toe alu i tua, leai se pisinisi o faia. Leaga foi na aveese e le Atua mafaufauga faapena. A o le tagata na ola ma tupu ae ia ua i ai le pisinisi, e ola louloua pea lona tamaoaiga. Ioe. Sala tele la tala a, a foi matou ma avatu ia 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 matou tali atu i le tou taufaleaga, aua o lea matou te malamalama i le tagata ma lona siosiomaga. A o le tou talanoa la outou ia, e leai se pisinisi a oe tagata. Faatoa fai i ai le pisinisi a le fale lele. Ma outou uma ia, leai, alu le faigaelo lea na mataifale mai fea. Fea la faatusatusa atu ai outou ma le alii Palemia? Fea la outou faatusatusa ai tou maili se tulou ma le afioga i le alii Palemia? Ia lena a, ia o le tatou faasoa lena. A faatalofa atu ia Faamate ia Masumu, ia malo. Tavita Lagaia, faatalofa atu Tavita Lagaia, ia aemaise outou ia ua mafuta mai, ia faamalulu atu ua a ka foi tatou taimi e toe o ai foi isi tama e a e toe tautua i luga o isi tama a a ia faapena ona faamanuia le Atua i le weekend a tali maia le a agalelei o le Atua i lenei vaiaso mo tatou uma ina ia maua so tatou aso fiafia ia i le aso o le tatou sa ina ia maua foi se agaga ia aemaise foi se upu folafola i lenei vaiaso. O a foi se faaletonu o lo outou auauna nei ia ia faamalulu atu, faatalofa atu foi ia te latou, amuia famoana lea faatoa mafuta mai, ia ma i latou lea ia lafo fogavaa tele se sese o le auauna. Pika Nikolao, faatalofa atu, Jerry Faalogo, Ilalio Tafaese, faafetai tele, ia toe faatalofa atu le uso ia Faaua Fataape. A Levaupolo Levaula Malo Tevale, faafetai tele, aemaise foi Tuiloma a Tanu Marvis, ia malo lava le soifua manuia. Fale Natapu, ia ia aemaise foi ia a le afioga ia si uso ia Tufuga, Tufuga ia Ioapo si Tufuga, ia mo le tolofaga oe ma nai lua lenei taimi, ia Samoa tatou feiloai. Le aso gafua, pe a tala soifua lo outou soifua, ma so matou ola, tofa soifua Samoa. Yesu la uo na fia mafuta I taimi e mafatia ai au lau au auna Kele tala a tangata faaleaga Matusitusi lima Yesu i lou nei tagata Yesu la uo na fia mafuta I taimi e mafatia ai au lau au auna Kele tala a tangata faaleaga Matusitusi lima Yesu i lou nei tagata Yesu le talipupuni o umala o O oe o le lavea i na i langi o ola Tapena pena i Samoa mo le lumanai Tagata e ola pea leai se toe feainai. E faapea lava ita o le faaleagaga Leai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. Mafuta faatasi Satani ma ua faufautua. le taumuimui faitala o na taha Talofa i le galue a le Atua. Mafuta faatasi Satani ma ua faufautua. Iesu le talipupuni o umana o O oe o le laveaiga i lagi o ola. Tapenapena i Samoa o le lumanai. Tagata e ola pele ai se toe feainai. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu malue. Sili ai loa ona whatau sau pola lakapi. Te lua taala i Satani i le pouliuli. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu malue. Sili ai loa ona whatau sau pola lakapi. Te lua taala i Satani i le pouliuli. Iesu le talipupuni o umana o O oe o le laveaiga i lagi o ola. Tapenapena i Samoa o le lumanai. Tagata e ola pele ai se toe feainai. Iesu le talipupuni o umana o O oe o le laveaiga i lagi o ola. Tapenapena i Samoa o le lumanai. Tagata e ola pele ai se toe feainai. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu malue. Iesu le talipupuni o umana o O oe o le laveaiga i lagi o ola. Tapenapena i Samoa o le lumanai. Tagata e ola pele ai se toe feainai. Iesu le talipupuni o umana o. se taumuimui faitala o nā tala. Talofa i le galue a le Atua. A futa whakatasi sa tali mai ua whawhautua. E whakapea lava ita o le whaaleanga. E ai se taumuimui faitala o nā tala. Talofa i le galue a le Atua. A futa whakatasi sa tali mai ua whawhautua. Yesu le tali pupuni o umanga o O oe o le lavea i mai langi o Ola. Ka pena pena i samo o le lumanai. Tagata e ola pele ai se toe feainai. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu galue. Sili ai loa ona whatau, tau pola lakapi. Te lua taala i Satani i le pouliuli. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu galue. Sili ai loa ona whatau, tau pola lakapi. Te lua taala i Satani.